kiset iei Elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang dolenier net Pohnpei nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449 oh kin kehlailki waht nen. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Dolonier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Iei welimen sang kaselehlie, mwohn ei pahn patohieng nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, ei tungoal wahu pahn kupwuren eni lap Samatail Koht oh pwehki esingek en mour, de oh kaping pwehki esingek en mour me Kauno Koht ketikihong kitail oh kitail pil konehdier marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erekiso kan Pohnpei, ei tungoal sekeren wahu pahn kupwuren Sanahnken kan, wauneki sapwellimar Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso, government, oh ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Sapwellimamwail sounpapah wehi en ansou kiset iei Wensley me pahn patohwan pahkihda program en ansou kiset, oh I pahn patohwan wiliandi Commissioner, Management, tohndoadoahk en V6AH koaros, oh patohwan pousa tungoal rahn mwahu, oh patohwan luke kupwur akan koaros ong nan rahn en broadcast en rahnwet, Nialem, November 19, pahr en Kauno 2020, nan radio kan oh nan Facebook live feed, sang met patoh loale kuloak 10 nin soutik en rahnwet. Iang ei tungoal elep lepin sapwellime. Kitail pahn ketin tapihada sapwellimatail program en rahnwet ki ehu loulou me pahn sang Padre Dave Andrews, sang mwomwohdiso en Catholic wehin Pohnpei. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, inen mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, Oh komw kin pousehlahte dakehrki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe sen iang komwi pwoson Koht ni mwolodok, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisalehd kan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah, ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketimpen lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi, pwe en kamaraini kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wat tohngodeke pwukat ni popohl. Komw kupwure kiht, Maing, ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kepikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen pekpene oh poakohng Koht oh menimpata kan. Se patohwan poaridi oh pwongih ih, pwe ih me at Kaun, me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me e ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki mepwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Pwe soumwahu en coronavirus en dehr kohlongodo rehtail Pohnpei, kaselehlie Maing Maria me diren pai, Kauno ketiket rehmwi. Komw meid pai nanpwungen lih akan, oh meid pai wahn kupwuromwi Sises. Maria sarawiin Koht, komw kasakaskin kiht me dipan akan, met oh ni ansoun at mehla. Amen. Kaping ong Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Me duduwehte sang mahs, met oh pil kohkohlahte. Amen. Ia ih ngehi me pil lauwen ko. Amen. Sises. Wasa Sises. Nakinyala. Nakinyala, oh Kalpweri. Oh Kalpweri. Wai Kalpweri. Wai Kalpweri. Sounpar nauro. Sounpar nauro. Nakinyala, nakinyala, oh Maing Sises. Oh Maing Sises. Soia duwen. Soia duwen. Ahmw mweido. Ahmw mweido. Ia nauromwi. Ia nauromwi. Komwi kele. Komwi kele. Waiwai rongki. Waiwai rongki. Ansou apwal. Ansou apwal. Tohn Kalpweri. Tohn Kalpweri. Oh Kalpweri. Oh Kalpweri. Wai Kalpweri. Wai Kalpweri. Wasa Sises. Wasa Sises. Nakinyala. Nakinyala, oh Kalpweri. Oh Kalpweri. Wai Kalpweri. Wai Kalpweri. Sounpar nauro. Sounpar nauro. Nakinyala, nakinyala. Oh Kalpweri. Oh Kalpweri. Wai Kalpweri. Wai Kalpweri. Wasa Sises. Wasa Sises. Nakinyala. Nakinyala, oh Kalpweri. Oh Kalpweri. Wai Kalpweri. Wai Kalpweri. Sounpar nauro. Sounpar nauro. Nakinyala, nakinyala. koaros, maing ko, iei met sapwellimatail program en kamweit pali keieu me tapiadahr sapwellimatail program koasoandi kan en menseng kapw en rahnwet. Nan station ansou kiset, minit 34 daulier kuloak 6, oh kitail pahn karongepene kaiaudepen pakair kan mwohn atail pahn ketilahng patohlahng nan program en kamweit pali keieu ni ngilen koul kaselel kan en Pohnpei. Keieun pakair, pakair sang ohpis en Kepina en wehin Pohnpei ong koaros me FSM Department of Resources and Development, Division of Statistics me ehuongehr Pohnpei State Government pahn tialahngehr nan survey en pahr 2021, FSM Population and Housing Census. Census en FSM e wia doadoahk kesempwal ieu me kin wiawi erein pahr 10 koaros, me kin ropada nempehn wasahn kousoan akan, nempehn tohndoadoahk, nempehn tohtohn aramas koaros me wia tohn wehi oh pil kin koukousoan nan wehin FSM. Doadoahk wet koasoandiengehr en tepda ni February 14, 2021, imwisekla ni February 18, 2021. Pali me raparapahki, de pali wet raparapahki me inengieng en audehda pwukoahn census enumerators sang nan wehi kan me pahn sansal pah: wehin Madolenihmw, wehin U, wehin Nett, wehin Sokehs, wehin Kitti, oh Kolonia Town. Pil ni soangen mwomwohte, pali wet pil raparapahki me inengieng audehda pwukoa doadoahk wet me pahn ahpwtehn patohdo de peidi sang dekehn liki kan de outer island ong Pohnpei nan irair en sounpwong ehu me patohlahr de riau, eri iet deke kan: dekehn Mwoakilloa, dekehn Pingelap, dekehn Sapwuahfik, dekehn Nukuoro, dekehn Kapingamarangi, oh dekehn Oriluk. Me inengieng en wia pwukoa wet, uhdahn pahn patopato nan irair en sounpar 20 lel 35, pahn neksang high school oh pahn wehwehki doadoahngki smart tablets. Application kan kakehren pwukpwukda ni ohpis en Pohnpei Statistics Office. Keinemwe kalelapak kan komw eker nempehn delepwohn 320-6590, patohieng Mister Evil Felix Philip de Miss Mariana Ioannis. Kalahngan oh application kan pahn kopwurupwurdo December 2, 2020. Pakair ong wehi pokon me Jennifer Santos, kapidolongehr pekpen karongorong koasoandi me pahn sohsohki Herbert Santos me melahr ong ni pelien sahpw me mihmi nan kousapw nan Mand nan wehin Kitti, nan state en Pohnpei, me kolokol nempehn sahpw 020 line F line 09, me sansal nan mapen sahpw nempe 020 line F line 00. Mehmen de mehkei me pehm miehda arail pwung ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, kak en kapidolongada arail repen pwung ni nting de pakair ong ni ohpis en mwurin kopwung en sahpw de ni ohpis en luhk en menlap en wehin Kitti, me pahn uhdahn kalelehki ohpis en mwurin kopwung en sahpw ni ansou mwadang. Me miehda arail pwung ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, uhdahn pahn wiahda arail repen pwung ni nting de pakair nan irair en rahn 10 sang rahn pakair wet kalangadahr. E kodahr ni 17 en rahn en sounpwong en November en pahr 2020, pahn sohrasang mene ni 27 en sounpwong en November 27, pahr 2020. APSCo will be blasting rocks at the quarry site at Ipwel Sokehs today, November 20, 2020, from 10 a.m. to 4 in the afternoon. During this time, traffic within the vicinity will be closed for public safety. Thank you for your cooperation. Pakair ong wehi pokon, APSCo pahn patohwan kapos ni wasahn ngihl takai Ipwel Sokehs, rahnwet Nialem, November 20. Kapes wet koasoandi ren wiawi kuloak 10 lel kuloak 4 mwurin souwas. Oh nan irair en ansoun kapes wet, tengetengehn weren nansapw akan pahn patohwan kolokoldi de ritidi pwehn kolokol onopek mwahu en wehi pokon. Kalahngan en kupwur koaros ki sapwellimamwail kupwuren utuht oh minimin. Oh maing ko, ni wahu karakarahk iei met ekei audepen sapwellimatail pakair kan me kak konehng en sansalohng tohn wehi ni menseng kapw en rahnwet. Kuloak en nan station maing ko, minit 39 de minit 21 mwohn kuloak 7. Oh ni kuloak 7 nin duwen koasoandi en sapwellimatail program, kitail pahn ketilong ketin karongepene audepen program en wihk et nan Legislature me kin kaunopada sang ni ohpis en tetehk rehn mesenleng nan wehin Pohnpei. A mwohn atail pahn ketin pousewehr program en kamweit koasoandi, audepen pakair konehng en sansal me pid weather forecast de iren mesenleng nan wehin Pohnpei me kin konehng en sansalohng kupwuramwail kan. Rahnwet nin duwen e alahldier nan wasahn tetehk iren mesenleng, wasahn irail kaskasawih iren mesenleng, ma pahn depwengin de kotou de pahn mie timwilieng kehlail, November 20, 2020 Nialem. Uhlal pahn patopato ni piht 2.4 ni kuloak 5 minit 48 ni menseng. Oh ngalangal pahn patopato ni piht 1.7 ni kuloak 10 minit 39 daulih menseng. Oh pil uhlal pahn wiawi ni kuloak 6 ni soutik en rahnwet, piht 4.2. Ahng pahn usang palieir oh palimesen wehin Pohnpei ni knot 5 kodalel 15. Ilokun maslikin paina kan pahn patohda lel piht 5 lel 6. Oh pahn depwengin ekei pak pahn mwaramwarahken keteu oh kitail pil pahn kasik nansapwe. Nin soutik en rahn kaunop, de ni soutik en rahnwet lel rahn kaunop, ahng pahn usang palimesen wehin Pohnpei ni knot 10 kodalel knot 15. Ilokun maslikin paina kan piht 5 kodalel piht 6. Oh pahn depwengin ekei pak pahn mwaramwarahken keteu oh kitail pil pahn kasik me pahn mie nansapwe. Nin soutik en rahn sarawi, de rahn sarawi oh Niehd, ahng pahn usang palimese, kolahng palieir oh palimesen wehin Pohnpei ni knot 10 kodalel 20. Ilokun maslikin paina kan piht 6 lel piht 7. Oh pahn depwengin ekei pak pahn mwaramwarahken keteu oh pahn pil mie nansapwe. Uwen karakar me alahldi aio patopato ni degree 89. Uwen lomwlomwur en menseng en rahnwet patopato ni degree 35. Uwen keteu me mweredier nan irair en awa 24 wiadahr inches 0.05. Uwen keteu me mweredier nan sounpwong en November wiadahr inches 16.45. Ketipin pahn kirsang kitail ni kuloak 6 minit 6 daulih ni soutik, oh pwurehng dakadahdo ni kuloak 6 minit 18 daulih ni menseng en lakapw. Maing ko, iei met audepen mehn kapehse pakair me sang wasahn tetehk rehn mesenleng nan wehin Pohnpei me kin konehng en sansal ong irail akan me kin perenki mwaiti nansed de nansapw, oh mehlel kitail koaros tohn wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros, oh kitail pahn sapahl kamweit sang pwihn en Koulin Senpehn. sapwe kei kan, sapwe kei ni me kapen, kohdido lelekier nan mwehi et, pwehn kak tuhwong likake kan. Papah ngolongowei, sapwe kei kan, sapwe kei ni me kapen, kohdido lelekier nan mwehi et, pwehn kak tuhwong likake kan. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Sang koaros kupwuren Kauno, ih me kapikadalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoakohng meteikan oh karakarak. Sang koaros kupwuren Kauno, ih me kapikadalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoakohng meteikan oh karakarak. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. koaros, maing ko, ansou kiset ei pahn kommoaldi sang nan program en kaweid koasoandi kan, ketilong ketin karongepene audepen program en ngilen wihk et nan legislature. Iang oh kaselehlie, reket oh koaros patohwan pil ehu sapwellimatail program en kapehse en doadoahk me kin kaunopada sang ni ohpis en Speaker en Legislature keisek en wehin Pohnpei, pwehn kin sakarkihda oh kapehse pweidahn doadoahk kan en sapwellimatail palien kauwada kosonned en wehin Pohnpei. Eri ia mwohn iren kapehse pwukat eh pahn peiwei, I men patohwan tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren kahlap erekiso ko en Pohnpei, wahu lap pahn kupwuren Nahnken ko, wauneki Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, wauneki lengileng en wehi pali kan koaros, wauneki Kepina, Kepina Keriau, Sounkopwung Lapalap oh iangahki sounkopwung kan, wauneki Speaker oh towe kan koaros en pwihn en kou kosonned en wehin Pohnpei, wauneki kaun en wehi oh silepen mwomwohdiso kan, oh ei tungoal wahu tohrohr ong tohn Pohnpei unsek. Nan sapwellimatail program en kapehse en wihk wet kitail pahn ketin mwamwahngihpene audepen pweidahn doadoahk en nan komidi kan, audepen mehn kapehse tohrohr akan, oh pil iren pweida tohrohr teikan. Doadoahk en nan komidi kan. Ni Nopempe 6, pahr 2020, kuloak 9 palimenseng, komidi kaparapat kan en teien ko oh roson mwahu pahn kaweid en Senators Jack Harris oh Selton T. Ned, me wia chairman, patohieng nan karongorongpen kamwadahn kosonned nempe 21 lepenial 20. Kamwada wet me pahn kapwukoah EPA en kak wia petehk sapahl de assessment ong dredging kan koaros me mie nan Pohnpei. Patehng komidi kaparapat nan karongorong iei ohpis en EPA oh ohpis en sahpw. Pil ni Nopempe 6, pahr 2020, kuloak 10 minit 45 palimenseng, komidi en sukuhl me Senator Sentilin L. Leka patohwan wia chairperson, ehuong kaun en sukuhl en wehin Pohnpei, Mister Stanley Etse, oh COVID-19 Task Force ong schedule kapw me pahn doadoahk ong high school kan en nan Pohnpei. Ni Nopempe 9, pahr 2020, kuloak 10 palimenseng, komidi en Public Works, Transportation and Communications me Senator Erolin Movick patohwan wia chairperson, patohieng nan karongorongpen floor motion ieu me kapidolong sang Senator Isaac Artui, me kapwukoah komidi en kak tehkada sidohsa kan koaros me mihmi ni keilen ahl nan Pohnpei. Komidi ehuong ohpis kan en AG oh EPA. Pil ni Nopempe 9, pahr 2020, kuloak 11 palimenseng, komidi en Public Works, Transportation and Communications pahn kaweid en Chairman Erolin Movick, doula oh ehuong General Manager en Pohnpei Port Authority, ong Governor Communication 149 lepenial 20, me pid ididahn Mrs. Sina Lawrence ong Board en PPA. Legislature nan eh oversight ehuong irail toahkte, nurse, soundoadoahk kan en kempahn roson mwahu, oh nan karongorong wo Senator Erolin Movick me patohwan wia chairman de chairperson, oh nan ehupene wet komidi alehdi sang irail tohndoadoahk pwukat reh kan me wia iren kerempw en doadoahk ong irail, oh pil alehdi sang irail pwukat arail kaweid en doadoahk, epwelpe oh wiepen contract kan, oh wehwehpene laud mie sang ni kaweidpene kan me wiawi nanpwungen pali riau de toahkte kan, soundoadoahk kan, oh irail kan me pwarodo oh memper kan, oh kaweid lamp pwukat pahn kak en kaweid koasoandi en doadoahk me pahn soanamwahu ong pali kan koaros. Ni Nopempe 13, pahr 2020, kuloak 3 mwurin souwas, komidi en sahpw pahn kaweid en Chairman Adelino Edmond, nan ehu koasoandi en doadoahk de site visit, pwarek kousapw kepin nan wehin Sokehs, pwehn kak ehuong irail aramas en wasa kiset ong ni koasoandi en sahpw akan, wasa kiset ahpw mehlel wasa kan me mi nan pahmw. Inengen tohn kousoan wet pwe pahmw pwukat en kak kasapwasapwala ong irail me kokousoankiher wasa pwukat erein sounpar tohto. Ni Nopempe 17, pahr 2020, komidi kaparapat kan en sahpw oh sukuhl pahn kaweid en Chairman Adelino Edmond oh Sentilina Leka, ehuong ohpis en AG, sukuhl, sahpw, ong ni kamwomwadahn kosonned 120 lepin ahl 20. Kamwomwadahn kosonned wet ih me pahn koasoanehdi apwalipen sahpw akan, de private land, me ohpis lease oh sukuhl kei nan Pohnpei mihmi loale oh wia doadoahngki. Ni Nopempe 10, pahr 2020, Senator Selton Gine, Chairman, Komiti en Roson Mwahu, patohwan kadarohng Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed P. Oliver, kisinlikou de mehn kapehse ehu me kasalehda kapwunod kahpwal me mie imwen wini en wehin Pohnpei rahn pwukat, oh nan mehn kapehse wet e patohwan: Maing Honorable Governor Oliver, ieng Maing Kepina, I men tiengki ei tungoal sekeren kaping oh wahu pahn kupwuromwi oh sapwellimomwi soundoadoahk kan koaros en administration wet. Komw kupwure pwe I en kak idan ong pahn kupwuromwi ire ieu me ansou wet wia iren kapwunod laud ong tohn wehin Madolenihmw, nin duwen ei wia emen welieparail nan legislature. I kamehlele me mehn kapehse wet pahn lelewei pahn kupwuromwi ni omwi pahn sapwellimaniki roson oh kupwur mwahu. Nin duwen oaralap en sapwellimomwi mwein doadoahk wet, enginkehlap, I patohwan pahn ngehnin oaralap wet wiahda mehn kapehse wet pwehn sair ire me sapwellimatail imwen wini en wehin Pohnpei patohloale ansou wet. Sahpis anahn akan me wiewiawi ong aramas akan en Pohnpei. A mwowe I men patohwan tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn kaping ong komwi oh kaun en kempahn roson mwahu, oh irail soundoadoahk kan koaros en pali wet me poupousehla oh wiewia arail tungoal pwukoahn apwalih kempa wet oh elehda eh kak wia doadoahk nan irair en ansou apwal wet. Kapingki loalopwoat en doadoahk me irail soundoadoahk pwukat ahneki. Kaping wet doke irail pwilidang kan oh pil irail mehn liki kan me wie sawasawas nan sapwellimatail kempahn roson mwahu rahn pwukat. Irail pwukat nin duwen arail wia professional kei, wiewia uwen arail kang koaros en apwalih aramas akan en Pohnpei. I kamehlele me ehu ansou kitail pahn kak en pohnese doadoahk mwahu pwukat me irail pwukat wiewia ong sapwellimatail palien roson mwahu. A ong kahrepen mehn kapehse wet, I patohwan men pwekada kahpwal me mie ansou wet me pid malaulau en toahkte oh irail soundoadoahk anahn akan nan kempahn roson mwahu. I koapworopworki me kosonned en max pay me ahpwte kamanamanla pahn kak en sawas ong irail soundoadoahk kan. Ire wet e sairada pahn kak pil iang sewese kahpwal en malaulaulahn soundoadoahk kan. Complain me dokodohng kitail me wia weliepen aramas sang rehn irail aramas akan en Pohnpei kasalehda me re anahnla oh kasik epwel mwahu sang irail toahkte oh soundoadoahk kan en palien roson mwahu. Eri pwehki kahpwal wet e sapwellimatail, a e konehng kitail en ropada epwelpen kahpwal wet me pahn pein sapwellimatail. Pwehki atail ketiket nan irair en kalohkdahn kahpwal karuwaru sang ni kepin salehd COVID-19, I wehwehki me pahn keieu kesempwal kitail en ehupene oh kaunopada pwehn kak soanamwahu mwohn kepin salehd wet eh pahn leledo rehtail, iei sapwellimatail palien roson mwahu. Ih me kahrehda e pahn kesempwal irail tohndoadoahk me rasehng toahkte, nurse, semenin soangsoangen soumwahu kan, tohn nan ohpis kan, security kan, oh pil irail sounkamwakel kan koaros pahn anahne ren tohpene nan pwukoa kesempwal wet. Kamehlele me kosonned en max pay wia sawas laud en sapwellimatail, de atail tungoal ehupene en apwalihada roson mwahu en aramas akan en Pohnpei. Se kapingki doadoahk mwahu pwukat, ahpw pekipekihte sapwellimomwi kaweid ong ni ansou me tengetengen imwen wini kak pwuralahng mahs ni tohtohwen toahkte kan oh soundoadoahk teikan. Met pahn sewesei kit en kak sapeng iren kalelapak tohto kan me kin dokei kit sang rehn sapwellimatail aramas akan. Ong ni wiepen doadoahk me kak apwalih kahpwal wet, I patohwan ni wahu peki en kak en kamwomwada ni ehu pilahn en doadoahk sang sapwellimomwi pali, oh en kak soangen pilahn en doadoahk wet en kak mie nan irair en rahn en doadoahk limau. En kak koasoanehdi kahk en doadoahk oh iangahki ansou me kahk en doadoahk pwukat pahn kak kepweipweida. En kairala, I patohwan wahu kapwurehiong aht tungoal kaping lap pwehki ehupenehn doadoahk kan. Ni wahu Selton T. Ned, Senator, Chairman Komidi en Roson Mwahu, Legislature keisek, oh kapi de pelien siluh kiset pil pekideriong towe kan koaros, member, keriaun kepina, Acting Attorney General, Director, Department of Health Services, oh Director, Department of Treasury and Administration. Ni November 16, pahr 2020, Speaker the Honorable Ausenh T. Lampreht patohwan kadar mehn kapehse ehu ong kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed P. Oliver, oh e patohwan nan eh tungoal mehn kapehse wet: Maing Kepina, mwohn mehkoaros ei tungoal sakaradahn rahn mwahu oh wahu lap pahn kupwuromwi. Mehn kapehse wet iei pwehn kak kapehse alahldi en sapwellimomwi mehn kapehse ni November 12, pahr 2020, me pekipeki ehu leadership meeting nanpwungen rahn government riau kan, pwe kitail en kak mahsenki ire kesempwal akan me sohpai Pohnpei, me sohte kin nohk dehde de sansal ong kitail, oh pil sohte atail tou ong nan koasoaneparail kan. I patohwan pesengehr pakairen leadership meeting wet ong towe kan koaros en legislature wet, oh ni wahu peki koaros en kak iang patehng. I men kaweid pwehki kesempwalpe oh en ire siluh kan te me sansal nan sapwellimomwi kisinlikowo me kitail en kak sair nan leadership meeting wet. Pwehki eh karuwaru oh sansal me sohte kapehsepen ire pwukat lelohng pahn kupwuromwi nin duwen omwi wia de omwi moangehda state en Pohnpei wet. Sapwellimatail atail tungoal ansou en kak itar ong ire kesempwal siluh pwukat. Wiliandi legislature keisek wet oh kapingkihong komwi pwehki kupwuromwi ong ni ehupenen doadoahk wet pahn ngehnin enginkehlap, kitail en kak ketipene, patopene, mahsenki ire kesempwal pwukat oh wekidehng ire pwukat ni mwekid. Kalahngan en kupwuromwi, Ausenh T. Lampreht, Speaker, Legislature keisek, wehin Pohnpei, oh pelien de kapien siluh pwukat kiset en pil kak lelohng towe kan koaros en Legislature keisek. Pil ni November 16, pahr 2020, Speaker Lampreht patohwan pil kadar ehu mehn kapehse ong kepina en wehin Pohnpei Oliver, oh e patohwan: Maing Kepina Oliver, ei tungoal sakaradahn rahn mwahu oh wahu lap pahn kupwuromwi. Mehn kapehse wet wiawihda pwehn ida nan tungoal kaping kalahngan lap pahn kupwuromwi pwehki omwi ketin ahng pekipen ehupene karuwaru me pweidahr kuloak 9 ni menseng en rahn wet, me officers kan wiliankidier legislature keisek oh ehukihong komwi. Mendahte nan irairen pakair mwotomwotuo, se kapingki ngehi Vice Speaker Edwin oh Floor Leader Mikael nin duwen aht lerewei koasoandi mie onopada mwohd, oh patehng komwi Lieutenant Governor Perman, Special Assistant Kapelle, Public Information Petrus, oh Public Affairs Officer Mister Peterico Irons. I koapworopworki me ire kesempwal akan me kitail mahsenki me pid sahpis en ong ohpis kamwahupen ieias en aramas akan en Pohnpei pahn imwila mie wah. Se kapingki omwi ketin ahng koasoandi en doadoahk koasoandi karuwaru wet me pweida mwahu. Kalahngan ni wahu, Ausenh T. Lampreht, Speaker, Legislature keisek, wehin Pohnpei. Komw mwahngih de wehwehki me usuhs lap en wehin Amerika ong ihs me pahn wiahla kapaisek weneu en President wiawiher oh imwiseklahr ni November 3, pahr 2020. President-elect de usuhsda Joseph de Joe Biden me kanaier nan usuhs wet oh nin duwen tiahk en doadoahk en usuhs nan wehin Amerika me luhse uhdahn pahn anahne en kasalehda me e luhsehr, pwe me kanau en kak doula nan koasoanepen doadoahk kan en dien doadoahk kapw me President usuhsdao pahn tapiada. Wiepen tiahk en doadoahk wet saikinte kepweipweida sang President Trump me luhsehr nan usuhso oh e sohte men alehda pweidahn usuhs wet oh e doula oh kapidolong nan mwoalen kopwung repen pwung kei me keinahki me pweidahn usuhso sohte pwung oh irail me usuhs, me pil wia usuhs kan sohte mehlel nan arail doadoahk. en usuhs, oh ihme kahrehda e luhski. Ahpw sohte men kadehde sansal me pahn utungada ire kan me re pen pwungki. Irail ekei ienge lapalap en Republicans kan ieiang ih oh utuhtung dahme wiewia kan. Saikinte sansal dahme pahn wiawihong President kapw me pahn kahula ni Senweri 20, pahr 2021. Komw mwahngih de wehwehki me kepin salehdi soumwahu coronavirus de COVID-19 nan wehin Amerika wie doandoarala de lalaudla sang mahs? Rahn pwukat, uwen tohto en aramas me alehdi soumwahu wet nan ehuehu rahn akan irekdohr patopato ni pohnangin en aramas lopw, samwa nan ehu rahn. Uwen tohto en aramas me alehdi soumwahu wet mihmi ni milion 11,60200 pehk, oh me kepin salehdala mihmi ni ria lopw samwa. Komw mwahngih de wehwehki me nan wehin Pilipin melimel ehu de taipuhn Vamco lel sahpwo oh wiahda lapalahn kahpwal ong tohn wehio? Mwurin sounpar 45 en wehi wet e pil pwurehng loieng nan soangen kahpwal laud en loaladahn pihl oh sehd pohn sahpw me kauwehla dipwisou, ihmw akan, oh pil kemehla mahn oh aramas tohto. Aramas wie dakadakiseli pwoht pohn sahpw pwehki uwen loaladahn pihl oh sehd. Komw mwahngih de wehwehki me e wia ruwesin kosonned me ansou ehu me loipenen sidohsa pahn wiawi pohn ahl, sidohsa me loipene kau sohte pahn kak en mwekid lao lel ansou me polismen kan pahn lel wasao. Met pwehn kihong irail polismen kan ansou pwe ren kak wia arail pwukoa en rapahkihda ihs me pwung de pil sapwung nan mwekid en aksideno. Komw mwahngih de pil wehwehki me e uhwong kosonned aramas riemen ren wia nsenen pwopwoud ma re saikinte lel sounpar 18. Met me wehwehki me aramas emen me pahn kedirekda me e wia tiahk en pwopwoud ni ah saikinte lel sounpar 18, uhwongadahr kosonned oh kak en selidi de pwain parking de pil kapiteira selidi oh pwain parking. Aramas sohte lipilipil me pahn mweidada emen aramas me saikinte lel sounpar 18 pwehn pwopwoud, pil pahn uhwongadahr kosonned wet oh pil kak selidi de pwain parking de pil kapiteirapene. Kaweid en kamanamanlahn kosonned wet patohsang sapwellimatail mwomwohdiso kan en Pohnpei oh pil palien imwen wini de roson mwahu en Pohnpei. Pali wet diaradahr me serepein kan me kin neitik ahpw pato pahnangin sounpar 18, irail oh iangahki seri kan kin sohte tungoalenki kehlail en paliwar oh met keperong arail mour. Soangen serepein kan me kin neitik pahnangin sounpar kedirekda me re kin kalapw lekideksang nan arail sukuhl, oh pwehki sukuhl e kesempwal ong dien mwehiet, a e kesempwal ren kak patopato nan sukuhl pwehki e pahn wia kamwahupen arail mour en ehu rahn, ansou me pahpa oh nohno pahn patohdahsang irail nan mour wet. Komw mwahngih de wehwehki me tohn sukuhl en college de university kan me kin ale refund de mwohni me re kin ale patohwan sang wehin Amerika e wia sawasepen arail sukuhl. Uwen mwohni me kin patohiong emen seri en sukuhl kin patohdahsang uwen mwohni me e pahpa, poahsoandahsang uwen mwohni me e pahpa oh nohno de irail akan me apwahpwalih serio kin wiahda de patohwan ma re pisines de doadoahk. Ma pahn mie luhwen mwohni me tohn sukuhlo alehdi mwurin pweinen eh sukuhl, a soahng teikan nan sukuhlo pahn katohrohrsang, oh liho ehu iei me adaneki refund, oh pahn patohiong tohn sukuhlo pwehn sewesehki ong anahn tohrohr teikan en sukuhl, me duwehte pweinen taksi, pweinen likou, oh mwenge ape. Oh a iei met iren sapwellimatail prokram en kapehse kan en nan wihk wet. Kumwail ketin sapahldo iang kit ni prokram kan en mwurin rahnwet. Kalahngan oh kaselehlie. Iei met audepen program en wihk wet nan Legislature, peipeiohng kupwuramwail kan sang Radio en Pohnpei. Minit 20 daulier kuloak 7, oh kitail pahn sapahl pousehwei program en keremwel kamweit kan ni ngilen koul kaselel kan en Pohnpei. Oh keieun kamweit pahn sang peinakapw Jackie Smith. Ei kin dohsang uh, kin medemedewe mwomwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkasaiong uh. Menlau, menlau sewese ia, weri et tiwokila. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uh. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uh. Menlau, menlau sewese ia, pwe I en kak pwurehng tuhwong uh. Tuhwong uh. Tuhwong uh. Yeah. Ei kin dohsang uh, kin medemedewe mwomwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkasaiong uh. Menlau, menlau sewese ia, weri et tiwokila. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uh. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uh. Menlau, menlau sewese ia, pwe I en kak pwurehng tuhwong uh. Tuhwong uh, yeah. Menlau, menlau sewese ia, weri et tiwokila. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uh. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uh. Menlau, menlau sewese ia, pwe I en kak pwurehng tuhwong uh. Tuhwong uh. Drop 24. Sahpw me kaselel. I lella kapinga marangi. Oh irepen sahpw me kaselel. I lella kapinga marangi. Oh sohte wasa me kaperen. Kawehte me I pereniki. Oh sohte wasa me kaperen. Oh kawehte me I pereniki. Oh ei liki me tikitik. en kupwur koaros, maing ko nan station en souiset, minit 8 mwohn kuloak 8, oh ni kuloak 8 nimenseng en rahnwet, kitail pahn ketilahng nan program koasoandi kan, oh ketin karongepen audepen program en Enginkehlap, iei program ehu me kin kaunopada sang ni ohpis en Kepina en wehin Pohnpei. Nan station 11, kuloak 8, kitail pahn ketlong ketin karongepene program en Enginkehlap. Kaselehlie maing ko. Record nan sapwellime Enginkehlap de weekly radio program me wia mehn kapehse me kaunopadahr sang sapwellimamwail ohpis en kepina. Eri iang ngehi sapwellimamwail ladu, Perenda Hadley Eperiam, oh Wahnken Madolenihmw de Nahleiohn Kepin Samwei me pahn sakarada. Mwowe ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Kauno Koht ieias, Kaip Enihlap, pohn erekiso Pohnpei, Iso ko, Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko. Wauneki lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Eri iet akan ire kan me pahn sansal nan program wet. Keieu, Kepina Oliver patohng irail mehn Pohnpei kan me iangehr wia sounpein Amerika nan Pohnpei. Ni Nopempe 11, pahr 2020, kuloak 7 nimenseng, Kepinahn wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, patohng kasarawien irail mehn Pohnpei kan me wiahier sounpei en wehin Amerika sang Pohnpei. Keieu de oahdin soangen kasarawi wet a wiawi oh pil kapatahiong kamwadong teikan me iangahki fun run walk de tangatang, alu, mwadong oh kasukuhl ong irail seri kan, patohdahn kapwat ong kasarawipen oh katamanpen irail mehn FSM kan me kepinsalehda nan sounpei oh pil kamweit wiawi rahno. Kepina Oliver patohwan sakarada nan kasarawi wet mwohn kamwadong kan ah tepda oh wia ah tungoal kaping ong irail akan me iangehr sounpei sang Pohnpei pwehki wahn arail tungoal doadoahk me oalohda kasarawien rahno ah pweida mehlel. Kepina Oliver pil patohwan doula nan ah tungoal sakarada oh kasalehda duwen mehn FSM ar kin ieiangehr wia sounpein Amerika, me kahrehda atail iang wauneki oh patohng kaskasarawi rahnen Veterans Day sang nan pahr 1954, ansou me President Eisenhower kapikada rahnen Veterans nan Amerika oh pil leledohng FSM Congress ah kamanahla kosonned 13-38 ni Suhn 23, pahr 2004, me koasoanehdi Nopempe 11 en kin wia rahn kesempwal, rahnen holiday, de rahn ehu me pahn kin kasarawi irail mehn FSM kan me iang wia sounpei. Kepina patohwan doula oh kasalehda ah tungoal kaping oh wahu ong irail akan me iangehr sounpei nan Pohnpei me iangahki Wasa Lapalap Isipahu, Nanmwarkien wehin Madolenihmw, sapwellimen Pohnpei Kepina en aio, Marcelo Peterson, Honorable Kolonia Town Mayor Peterico Jacob, oh koaros me tohto me iangehr sounpei oh sapwellimarail de arail tungoal peneinei pwehki pwukoahn meirong me re kin wiewia pwehn sewese apwahpwalih popohl oh meleilei nan sampah. Mwurin kasarawio, Kepina Oliver patohng FSM Secretary en Foreign Affairs, Kandi Eleazar, US Embassy Kolonia Chargé d'Affaires, Summer Brazier Briers, Pohnpei State Senator Elkena Johnson, Acolyte Witzer Edwin, oh peneinei patohwanda kapwat nan wasahn peidien sompihr me patoh Pohnpei, pwehn wia kasarawipen oh kawauwih irail mehn FSM kan me kepinsalehda nan sounpei nan ansoun mahwen. Keriau, Sohp Lady Minto, pwurasang Kapingamarangi. Ni esil en wihk nekiero, Nopempe 11, pahr 2020, MS Lady Minto pwurodohr Pohnpei mwurin rahn weneu, sang ah patohwanla sawas ong anahn karuwaru kan me mie pohn deke Kapingamarangi. Keriapak en sai en sawas met, me pid kisin tungoal, pihl oh anahn teikan ong tohn deke Kapingamarangi, pwehki kahpwal en pihl laud me mie pohn deke wet sang ni karakar oh sohte keteu ansou reirei. Me patohng seiloak wet iei irail saman en doadoahk 15 sang pali kan nan state government, national government oh pwihn de likin government, organization likin government, pwe irail en kaweid iren kahpwal me mie ni tehnpas akan, wahnsahpw akan, pesnes kan, roson mwahu, mehn kapehse kan, oh ire teikan me pidada sahpw sang ni kahpwal me mie ansou wet pohn deke Kapingamarangi. Director en Kempahn Paien Wehi, Mr. Hubert Yamada, ah tungoal report pahn kasalehda ropirop oh pweidahn doadoahk me re pahkihong pohn deke Kapingamarangi ong Kepina Oliver. Kesiluh, Kepina patohwan kasamwo Public Affairs Officer kapw, Mr. Peterico Irons, oh Special Assistant to the Governor, Mr. Kapili Kapele. Ni are en wihk nekiero, Nopempe 10, pahr 2020, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed P. Oliver, patohwan kasamwohier Mr. Peterico Irons, District Administrator en Nett mwowe, ong pwukoahn Public Affairs Officer kapw, pwehn welian Mr. Kapili Kapele, Public Affairs Officer en aio, me met e wiahier ahn Kepina ah tungoal Special Assistant. Nin duwen pwukoa koasoandi kan en Public Affairs Officer, Mr. Irons me pwukoahki mwekmwekid en doadoahk de sahpis kan nan ohpis oh likin ohpis en government en Pohnpei pahn apwal kaweid en ohpis en Kepina. Pwukoa pwukat me iangahki pwukoahn ehu ong local governments kan, sawas en sahpis kan me kin patohda pahn ohpis en Kepina, ehupene en nanpwungen ohpis en Kepina oh legislature, oh pil sawasa oh nanpwungen ohpis en Kepina oh mwoalen wahu en wehin Pohnpei. Kepina patohwan kasamwo Public Affairs Officer kapw, Mr. Peterico Irons, oh popohl en kaping paiamwahu ong Special Assistant to Governor, Mr. Kapili Kapele. Kapahieu, Mr. Felix Pelep oh Miss Marina Ioannis sang ohpis en FSM Statistics tuhwong Kepina oh keriaun Kepina. Pil ni are en wihk nekiero, Nopempe 10, pahr 2020, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed P. Oliver, oh keriaun Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Feliciano M. Perman, ira patohwan tuhwongehr Mr. Felix Pelep oh Miss Marina Ioannis sang ohpis en FSM Statistics nan wasahn wialamalam en ohpis en Kepina, Peilapalap, Kolonia. Nan tuhpene wet, Kepina oh keriaun Kepina patohwan ehukiongehr Mr. Pelep oh Miss Ioannis sapwellimen Pohnpei utuht oh kaweid ong wadepen tohn wehi de census me koasoandier en wiawi nan February en pahr me pahn wadet, de pahr me pahn wadedo pahr 2021. Mr. Pelep kasalehda me ire kan me kaweidpe sansal sang ohpis en Kepina iei me iangahki kapehse en wiawi ong tohn wehi oh pil lelohng nan kousoan akan, alahldahn irail tohndoadoahk kan, oh kaiahn de kasukuhl ong irail akan me pahn apwalih doadoahk kesempwal wet. Kepina Oliver kalahngan ong Mr. Pelep oh Miss Ioannis pwehki arail kak en ehupene oh kaweid me kempahn paien wehi oh keirda de Resources and Development, R&D, Mr. Hubert Yamada patohwan apwapwalih me pahn welian Pohnpei de wia focal point ong nan doadoahk kesempwal wet. Director en R&D, Mr. Hubert Yamada kasalehda me anahnepen ehupene en mie nanpwungen state government oh national government ong doadoahk wet pwe e me inenen lap. Mr. Yamada pil kasalehda me doadoahk kesempwal wet kaidehn en ongete wadepen moahng ape, ahpw e pil kesempwal kitail en ketin kapatahiong wiepen apwalih de ropada keirdahn paien wehi oh ieiasa mwahu en tohn wehi. Kelimau, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed P. Oliver, me wia sakaradahn kaweid ong irail akan me kasapwilsang Police Academy. Nialem en wihk nekiero, Nopempe 13, pahr 2020, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, patohwan wia sakaradahn kaweid ong irail police officers kan me kasapwulehr sang nan Police Academy en pahr 2020 nan gym en Kolonia Town. Director en Public Safety, Mr. Patrick Carl, patohwan wia ah tungoal sakaradahn kaping laud ong Police Academy en pahr wet pwehki ah kak sansal me pweida laud mie, pwehki sang mahs patohdo mehn wai kan me kin iang sawas oh katangahwei kasukuhl en Police Academy, oh pahr wet mehn Pohnpei tohr me apwalih oh kaimwisekala pweidahn Police Academy. Mwohn Kepina Oliver patohwan ah tungoal kapahrek, irail akan me patohwan iang kasapwul en rahno ahpw doulahngehr ong nan alahldahn kasarawi en kahula en wiawi pwukoa, en wiahla pwukoa en police officer. Sounkopwung Honorable Robert Nakasone me patohwan pahkihda pwukoahn kasarawi ong kahulahn pwukoa ong police officer kan, oh me patohwanda certificate kan iei irail police officer kan me patohwan alehdi kahula, me iei Commander Stewart Peter, patohsang FSM National Police, Chief of Pohnpei Police Department, Mr. Hermes Edmond, oh Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Oliver. Me iang patohwanda certificate ong police kan me iei Honorable Speaker en keisek en Pohnpei State Legislature, Honorable Ausen Lambert, Senator Shelton Ned, Senator Ricky Carl, Senator Stevenson Joseph, Senator Jason Walter, sounkaweid en UCCP, Mr. Midion Ned, oh Deacon William Ioannis. Kepina Oliver patohwan me irail police officers kan me riehk limmen me tapiada kasukuhl wet me reireiki wihk 12 sang ni August 24 en pahr wet, oh me ehk welimen me patohwan kanekehla. Kepina Oliver patohwan wia ah tungoal rahn mwahu en pweida oh paiamwahu ong irail police officers kan me kasapwul rahno pwehki doadoahk laud, loalopwoat oh kanengamah me re tungoalenki. Kepina Oliver doula oh patohwan, de patohwan pwurehng katamanki irail police officers kan me kasapwul rahno iren kaweid siluh me patohwan ong irail nan tepin kasukuhl wet, me iei irail en poahsoanki wahu, pwukoa oh mehlel ni arail pahn kin wiewia arail tungoal pwukoahn papah tohn wehin Pohnpei. Kepina Oliver pil patohwan pohnese oh wia ah tungoal kaping laud ong irail semen en soun kasukuhl kan me iei Detective Lieutenant Bronson Martin, Lieutenant Marvin Heine, Lieutenant Benjamin Rosario, Lieutenant Darney Philip, patohsang National Police, Detective Bronson Rodriguez, Sergeant Federico Victor, oh Sergeant Ketson Gabriel. Nan Kepina ah tungoal kapahrek, e patohwan me e sohte mengeiong aramas sohte lipilipil men en kak en wiahla policemen men. Ahpw aramas pilipilte me kak en iang wiahla policemen men, pwehki aramas pilipil menet uhdahn pahn kaupwelki tiahk en Pohnpei, uhdahn pahn doadoahk wahu, tungoalenki karakarahk, oh kin inengieng en miniminiong aramas sohte lipilipil men. Kepina Oliver patohwan doulahte nan ah tungoal sakarada oh wia ah tungoal kaping tohrohr ong irail kan me patohwan kasapwul sangehr nan Police Academy en pahr 2020, peneinei kan oh lukodo teikan me iang kapwaiada ketidi de patohdi en doadoahk kesempwal wet. Irail akan me patohwan pil pweidahr sang nan kasarawien Police Academy wet, me iei Best Notebook Award, kolahng Jermis Noket, Achievement Award, patohlahngehr Stewart Joseph, Top Five Physical Fitness Awards, patohlahng Slay Hadley, Mason Ringland, Tommy Tipen, Ryan Ifamilek, oh Jermis Noket. Best Squad Members, Mason Ringland, Benston William, Ryan Ifamilek, Norwin Rosario, Chesner Elias, Mason Moya. Eagle Eye Award, top score 50 for M9 pistol, patohlahng Mason Moya. Salutatorian, patohlahng Clayton Philip. Valedictorian, patohlahng Jermis Noket. Commander's Award for Professionalism, patohlahng Jermis Noket. Irail sounpadahk kan me 400 doadoahk kesempwal wet pil patohwan iang aleier arail tungoal kisakis nan kisinlikou, pwehki doadoahk laud me re pahkihong wehi doadoahk kesempwal wet. Irail sounpadahk me iei Detective Lieutenant Bronson Martin, Lieutenant Benjamin Rosario, Sergeant Ketson Gabriel, Sergeant Peterico Victor, Detective Bronson Rodriguez, Lieutenant Darney Philip, oh Teiu Lieutenant Marvin Heine. Kawenou oh kaimwiseklahn sapwellimatail ire kan nan prokram en Enginkehla. Keriaun Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Feliciano N. Perman, patohwan welian Kepina ong nan kasarawien Australian Embassy's NAIDOC Week me wiawi ni Australian Residential wasa, iei Dolonier. Ni Alem, Nopempe 6, Keriaun Kepina Perman patohwan weliandi Kepina en wehin Pohnpei pwehn kak en patohng oh kapwaiada inengen luhk me patohdo sang Australian Embassy me audepe ketihtihki NAIDOC, me poahsoankihda pwihn en kaminimin ehu me kin sewese tiahk kadaudokodo kan en nan wehin Australia, ahpw mehlel irail pwilidang kan me patopato pohn deke Torres Strait Islands me pato nanpwungen wehin Australia oh Papua New Guinea. Nan ahn Keriaun Kepina ah tungoal sakarada, patohwan tungoalenki kaping laud ong Chargé d'Affaires Takuro Steele, oh pil wia ah tungoal kaping tohrohr ong tohndoadoahk kan en Australian Embassy. E doulahte nan ah tungoal sakarada oh patohwan duwen kesempwal en oaralap me re tungoalenki, Always was, always will be, me pil kesempwalpe pil kak rasehng tuhke en sakau ni atail kin doadoahngki ong sapwellimatail tiahk en Pohnpei, ni wiepen doadoahngki sakau ong sapwellimatail tiahk en Pohnpei sang mahs patohdo apwalipe nan nahs ah sohte wekila. Ni wiepen doadoahngki sakau ong sapwellimatail tiahk, e pil wia dipwisou en doadoahk ehu me kin kaminiminihpene aramas sangete keilahn aio leledo rahnwet. Irail lapalap akan me iang pato ni doadoahk kesempwal wet, me iei Ambassador en Sapan, His Excellency Hidenobu Sobashima, oh Ambassador en China, His Excellency Wang Zheng, FSM Secretary en Foreign Affairs, Honorable Gandhi Eleazar, Pohnpei State Senator Isaac R. Tui, Senator Mitaro Simina, Senator Eroline Moffitt, Senator Stevenson Joseph, oh Senator Ricky Carl. Traditional leaders me patohng iei Soulikin Pohndion oh Nansaurorin Nott. Iei met audepen Enginkehlap me se kaunopadahr sang ohpis en Kepina ansou wet, oh report pen kepinsalehd coronavirus pahn ahpw sansal sang V6AH Radio mwurin prokram wet. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Maing ko, iei met audepen prokram en Enginkehlap oh iet report pen soumwahu coronavirus me kin konehng en sansal patehng prokram wet nin duwen alahldi rahnwet. Ni Alem en November 20, pahr 2020. Leledo rahnwet, ni menseng en rahnwet nan sampah pwon, uwen tohtohn aramas me alehdier soumwahu en COVID-19 patopato ni uwen tohtohn aramas 566,552. Iei case me kadirekdahr, oh me se soumwahu patopato ni aramas 887,389, me mehla Leledo rahnwet aramas 1,952,775, oh me mwahula aramas 3,621,008. Nan wehin Amerika, nin duwen nempe kan eh pil wekdeklahr ni menseng kapw en rahnwet, uwen tohtohn aramas me kadirekdahr confirm case patpato ni aramas 1,211, 1,663,875, me sosoumwahute patpato ni uwen tohtohn aramas 5,261,882, me mehla aramas 253,904, oh me mwahula aramas 698,053. Nan wehin Hawaii, nin duwen eh pil alahldier menseng en rahnwet, case kadirekdahr patpato ni aramas 16,816, me sosoumwahu aramas 16,594, me mehla aramas 222, me mwahula aramas 12,083. Nan wehin Guam, confirm case aramas 7,315, me sosoumwahu aramas 3,272, me mehla aramas 101, me mwahula aramas 3,942. Nan wehin Saipan, case kadirekdahr aramas 130, me sosoumwahu aramas 82, me mehla aramas riemen, oh me mwahula aramas 19. Leledo wehin Iap ni menseng en rahnwet, nin duwen eh kasansalda nan mehn report en soumwahu wet, me aramas me kadirekdahr nan wehin Iap leledo rahnwet aramas limen, me silimen me sosoumwahu, oh me riemen me mwahula, ahpw saikinte me mehla, met ong nan wehin Mwahsel. Iei met audepen report pen soumwahu COVID-19 me kin patehng prokram en Enenkehlap oh peipeiwei sang Enengen Pohnpei Radio V6AH ni menseng kapw en rahnwet. Kalahngan en kupwur koaros, minit 23 daulier kuloak 8, kitail pahn sapahl pousehwei prokram en kamweit koasoandi kan. You drive me crazy. You drive me crazy. See when you get on the floor, cha-cha reggae all night long. Oh yeah. Kumwa men ujangdo wasa me re feel the club you be. You get on the floor, cha-cha reggae all night long. Everybody feeling irate. Everybody feeling irate. Feel irate, man. Yeah, feel that. Jangi dila rumors. Say my brother, my Lord, chilling on the docks. Yeah, feel bad, jangi dila rumors. Oh yeah. Say my brother, my Lord, chilling on the docks. Everybody's feeling irie. Imwe serepein Samatail Babylon. You drive me crazy. Oh, yeah. Oh, yeah. Ooh. Station. Mwo kihda pali wet pahn Kaidehn tohn kowe, a seri Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, nan station en souset, minit 10 douluhl kuloak 9 oh audepen pakair ehu konehng sansalong kupwuramwail kan, mehlel doke tohn wehin Kitche unsek. Kair ong kaun en peneinei nan kousapw akan nan wehin Kitche. Kitche Household Survey, doadoahk en roporop ehu me pahn wiawi ni tehnpas akan de ni ihmw kan nan kousapw en wehin Kitche unsek, me soumwail pwihn en apwahpwalih perehre oh poadoarepen coronavirus, iei Kitche COVID-19 Task Force, me Herman Semes, nah madawen deht Kitche, me wia chairman oh weliepen pwihn en wahu. Tohn task force wet me iangahki Brainy Martin, Sawane, Thomas Pablo, Lepen Ralong, weliepen pwihn en wahu, Wagner David, Sai, wia weliepen mwomwohdiso, Pelida David, Liamen en Peil, weliepen lih, Marson Rosario, Nantu Porasap, weliepen me pwulopwul, Destry Tom, Luwenen Pahlapdien, weliepen soumwet oh souset, Rodasi Samuel, Isohlap, weliepen isokonedi, Anderson Santos, weliepen ohpis en luhk en menlap, Doctor Josephine Simon, welien pelien roson mwahu, oh Miss Pelsipa Isom, welien pelien kosonned. Doadoahk en roporop wet pato pahn apwalipen chairman en committee en roporop, iei Brainy Martin, Sawane. Roporop wet doke tohn pasakan, de doke tohn tehnpas akan de ihmw akan me aramas kin koukohson loale nan ehuehu kousapw, mendahte ma aramas pwuko towe ekei kousapw tohrohr. Roporop wet pahn wiawi pwehn ropada soahng kan me kesempwal ong poadoarepen coronavirus, me iangahki pihl, tehnpas akan de ihmw akan me pihl lelehr ie, oh wasa me pihl saikinte lel ie. Iren kaweid kan me audepe roporop wet men sewese Kitche COVID-19 Task Force pwehn kak en kakonepene pilahn en sewese pere de doare tohn wehin Kitche sang mwahs me adaneki coronavirus de COVID-19. Roporop wet pwihn en wahu en wehin Kitche me sapwellimaniki oh soumas akan en wehin Kitche me pahn apwalih roporop wet nan kousapw akan. Pekipek wiawihong kaun en tehnpas de ihmw akan en sewese soumas akan oh sawas parail kan me pahn wia roporop wet pwehn kak en pwung oh pweida. Roporop wet me karuwaru oh pekipek wiawihong tohn wehin Kitche unsek en sewese utungada pwehn kak en nei, pwung, oh imwisekla ni ansou mwadang. Kisinlikou kis me sapwellimatail tohn sukuhl kan patohwan pesengehr ong arail tungoal wasahn kousoan akan, e wia kisehn kair en doadoahk wet. Sapwellimamwail utuht oh sawas me pahn kapwaiada roporop wet. Kalahngan en kupwur koaros, de kalahngan en kupwuren tohn wehin Kitche unsek. Sang Chairman en Kitche COVID-19 Task Force, Herman Semes, Nahnmadahu en Deht Kitche. Iei met audepen pakair me konehng en sansal. Oh nan station en souset, minit 15 douluhl kuloak 9, kitail pahn sapahl pousehwei program en karamwahn kamweit ni ngilen koul kaselel kan en Pohnpei. Kaselel, se kin kalakalahki, serihn kititian kapwaiada ahi wewein kiti. Wehi lingan oh kaselel. Wehin kiti, wehi lingan kaselel, se kin kalakalahki, serihn kititian kapwaiada ahi wewein kiti. Wehi lingan oh kaselel. Now go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We love you, people, Lord. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my friend. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We love you, people, Lord. Ni ei sap kaselel nan Pohnpei, ni ei soisoiloak seli, oh nohno wehin Kiti, yeah. Sapwe Kaselehlie maing. Go back to Wennet. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wennet. Go back to Wennet. Where loving people are. Hey. Go back to Wennet. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kichi. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wennet. Go back to Wennet, where loving people are. Go back to Wennet. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wennet. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wennet. Go back to Wennet, where loving people are. Go back to Wennet, where loving people are. Go back to Kichi, where loving people are. Go back to Wennet, where loving people are. Woo-hoo! Wennet. Sahpw lingan oh kaselel. Oh towe kan pil lingan. All these pretty little Saturday got me saying, rude boy, ring ding a ling, ding ding ding, ring ding a ling, ding ding ding. All right. Here we go again. V6 Productions, right back at it again. We got your boy, Rude Boy, Reynard Steven, Wawa, and Kut. kaselel sohte me duwei uhk. I ahpw men tohn oh piano king ihmw kan. Kapili kapiko, sokili na weiwei tata seli. Soangen ahi kin pak iang sisimaileng, dahme kaselel sohte me duwei uhk. I ahpw men tohn oh piano king ihmw kan. Kapili kapiko, sokili na weiwei tata seli. I malimali oh kaperaka kida, kapwadlo mwen oh kaper mesemwen. Adin ei kilang ale soangen wia pakwen. Kapili kapiko, sokili na weiwei tata seli. I malimali oh kaperaka kida, kapwadlo mwen oh kaper mesemwen. Adin ei kilang ale soangen wia pakwen. Kapili kapiko, sokili na weiwei tata seli. It's a V6 Productions. You already know who we are. I Here's another one for you. We got Geechee Boy, Lava Lava, Wawa, Ray, and Rude Boy. Yeah. Komw leike. out and Lebanon from Sakos led the locals and rebelled against the German soldiers, in which the soldiers put an end to them on Pohnpei land. Kaselehlie. Kaselehlie. Kalahngan en kupwur koaros maing ko nan station en soupiset, kuloak 20 oh kitail pahn kidlao ketin karongepene audepen program en Rohng Tohrohr. Kaselehlie maing ko. Mwein ket nan sapwellimatail program en Rohng Tohrohr me Catholic Media Studio kin patohwan kaunopada pwehn kin wia sapwellimatail mehn kupwukupwure de medemedewe sapwellimatail ieias nan irairen ansou kesempwal me kitail kaukaunop wiepen perehre kan me konehng en apwalih kitail ni ansou me COVID-19 pahn pein leledohng kitail nan wehin Pohnpei. Oaralapen program wet patohwan wiepen perehre kan me konehng. Pohnai, ia serepein ko, menlau kumwail kohdo mahs rehi? Pwopweli, kumwail en kohdo rehn nohno. Dahme se pahn wia, eh Ino? Ahki I men kitail en tuhpene mahs, pwe I men ese ia amwail madamadau ong soumwahu lusulus keper COVID-19. Ino, ngehi I kin medemedewe ia uwen atail paiamwahu ni eh sohte soumwahu en COVID-19 nan wehin FSM de Pohnpei. Ngehi I kapingki silepatail tohnleng me kin sinsile FSM de Pohnpei wiewia doadoahk laud sinsile deke kan nan FSM me konehng kitail en kapingki. Ino, kitail koapworopwor oh kapakap pwe silasil wet en wie pepouslahte, oh kitail kapakap pwe sampah wet en pwuralahng ansou mwahu me sohte soumwahu keper ong sampah rahn teiko. Ni mehlel, sohte me kak ese dahme pahn wiawi ehu rahn. Ni ansou kohkohdo kan, sohte mehkot me kitail kak wia pallahsang atail pahn sohpai soumwahu COVID-19 ma kitail sohte pahn kanaiehng. Ino, ih ansou pwukat e konehng kitail en loalopwoat idawehn kaweid kan me mie. Ni karasepe, kaweid en wehi laud kan me kapkapel kitail me apwaliher soumwahu wet ni keneinei oh kaweid en pwihn minimin en pali en roson mwahu en sampah me wiewiahier doadoahk mwahu. Dahme wehin FSM wiewia rahn pwukat, wia mehn kadehde mwahu me kitail wiewia dahme pwung oh konehng. Kitail anahne tetehk mwekid kan me kin kalap wiawi nan wehi laud kan nan sampah. E konehng kitail en alasang irail ni arail kin rong oh doadoahngki kaweid en irail semen kan me sansal ong sampah. Taman me soahng kaweid kan me kin alahldi nan mehn kapehse kan me duwehte Facebook ape, ekei pak kin sohte mehlel oh kaidehn kaweid mwahu kei. Ekei pak madamadau me ni tapik en mwomwen katapan kin wekidek oh kin wia madamadau suwed kei. Ma ansou me mwesen soumwahuo pahn leledohng kitail nan Pohnpei, kitail koaros pahn kanaiehng mehlel mwomwen dahme kin wia ahnepatail me rasehng kousoanpene, mwomweit ni imwen aramas teikan, kapokon en mehla kan, oh soangen kapokon teikan. Kitail kanaiehng oh anahne mehlelki dahme kitail ese de rong pwe kitail dehr usepengepengiong aramas oh e kakete keperiong pein kitail de pil mehteikan. Dahme kumwail ese me pahn wia mehn doare de perehre soumwahu wet COVID-19? Mie soahng siluh me kin wia mehn kaweid mwahu, ahpw me tohto kitail kin sohte men tehk. A na doula, ia soahng siluh kan? Keieu, wiepen dohpeseng en nanpwungen aramas kan de social distancing. Bank oh ekei ohpis wiewia doadoahk mwahu ni arail kangoange wiepe wet. Ahpw pak tohto, wasa kan me mwoalen aramas tohto kin wiawi ni rahn oh nipwong kan me aramas kin kalap pohnsehse koasoandi en dohpeseng wet. Mehn kaweid keriau, ken doadoahngki mehn perehsang owomw oh tumwomw samin. Mehn kaweid kesiluh, nantihong omwiomw pwe pehmw kan en mwakelekel ansou koaros. Mehn pere owen aramas wia mehn perehre mwahu me konehng aramas en doadoahngki nan wasa kan me aramas tohto oh koit. Ino, pil mie iren kaweid kei me pil wia kisehn ire siluh kan me sansalehr. Na Pwohtik, kasalehda ire kan pwe kitail en pil wehwehki. Ire siluh me wia inenen iren kaweid me konehng en doadoahk pwehn perehsang kitail mwesen soumwahu COVID-19. Ire keieu kesempwal en doadoahngki mehn pere owen aramas me inenen mengei en doadoahngki. Doadoahngki ansou koaros me ke mihmi seli likin ihmw. Dehr kihsang ihte ansou mwenge, ahpw nantihong ke mwengehte ni imwatailet. Ma ke pahn kihsang mehn perehreo, dehr doahke masliki. Ma ke pahn kihsang mehn perehreo, ke pahn kinihni keimwen mehn perehreo oh limpene oh wasa me sair ohmwen pahn uhd mihla masliki. Kowe ale oh koasoadiong ni wasahn kesehla kihd oh omwiomw. A ia duwe ma I sohte men doadoahngki ape wen, pwe uhdahn I kin mwopwuki ma I kin doadoahngki? Ekei aramas pahn kin pwangahki men doadoahngki, ahpw kitail pahn anahne medemedewe dahme kesempwal ong kitail. Ih me e pil kesempwalki kitail en tepda kaikaiahnehkin kitail ididawehn kaweid kan en perehre pwukat. Ino, mie iren kaweid tohrohr me ke ese pallahsang me se kasalehdahr kan? Ei, peh mwakelekel pahn wia mehn perehre mwahu sang pein kowe oh mehteikan mwesen soumwahu COVID-19. Mwesen soumwahu COVID-19 sohte kak en kohlong nan paliwar ni eh pahn duwallong ni kilin aramas. Mehnda ma ke kopokopiong nan pehmwen, ahpw mwahso sohte kak en duwallong ni kilimwen. Mwahso mengei en kohsang ni pehmwen ma ke doadoahngki pihl mwakelekel. Use soap oh mehn kamwakel peh me rasehng hand sanitizer. Ma pehmwen samin, a ke ahpw doahke mesemwen, a ih ansou me ke kadaurohng pein uhk soumwahuo. Ansou koaros me ke mih likin ihmw, pehmw kak alehdi samin en soumwahu ma aramas tohto mihseli limwahmw, ahpw ekei wowa mwesen soumwahuo COVID-19. Maing ko, sapwellimatail prokram en rohng tohrohr me oaralap patohwan wiepen perehre kan me kitail kak ketin ehukipene nan awa wet. E kesempwal kitail en tepda idawehn koasoandi kan oh wiepen perehre kan, pwe atail doadoahk en enginkehlap en kak pweida mwahu. Se pil patohwan luklukehte kupwur koaros ong nan sapwellimatail prokram en mwurin met. Kalahngan ong kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei met audepen prokram en kaweid rohng tohrohr, peipeiwong kupwuramwail kan sang radio en Pohnpei. Ni menseng en rahn wet, nan station minit 13 dauneier kuloak 10. Ni kuloak 10 elep kitail pahn ketilong ketin karonge pil ehu prokram en kaweid. Iei met prokram en seri en nan engitik mwahu. Elen koul kaselel Marla kin patohwan dihdi waluh sang pwihn koul Black Shadow. Beats Production. It's a rude boy beat. Hey, we got your boy Rude Boy, Radar Steven, and D-Fat. was the time of doing things for life. Baby, even had dreams of seeing you as my wife. Walking down the aisle with you was all a dream. With your funny, funny style, you was always on the cream. You should've seen the real deal, the true feel, that is deep in my heart with hatred. Gave up what was sacred, peanuts, saw nothing but lust. Now you're dealing with something more dangerous. Why? Iang oh kaselehlie maing ko. Mwohn mehkoaros, at tungoal sakar misik pwehki soutar akan oh wahu lap pahn kupwuren erekiso ko en Pohnpei ieu. Isonahnken ko, Likend, Nahnalek oh Nankeniei ko, oh pil wauneki mehlel lapalap keidi kan koaros nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh pil tohn pei sarawi wet unsek me iang karkaronge prokram wet. Re ketin ket nan prokram en serien Nahnengitik Mwahu, pali keieu de episode keieu. Met iei pousepen sapwellimatail prokram en seri Nahnengitik Mwahu, me pid social emotional learning en seri kan sang ipwidi lel sounpwong 12 de sounpar 1. Se pil men patohwan pwurehng katamanki kupwur koaros me iang karkaronge prokram wet, ahpw mehlel sounepwel seri kan, me ni imwilahn prokram wet mie kalelapak pwoat me pahn kasansalada. Aramas ehk me tepin delepwohn kihdo pasapeng me pwung ni delepwohn namper 320-2112 de 320-6698, e pahn mie kisakis pahn patohiong irail. Eri, pwehn patohwan kapwurehiong oaralap oh kahrepen seri Nahnengitik Mwahu, prokram wet pid ni patohwan wai social and emotional learning, de SEL, de wiepen apwalihada oh kaweidada seri kan pwe ren kak tungoalenki koahiek en madamadau, wiahda pilipil me konehng, kak wehwehkihda ihs irail, oh kak patehng de uhwong mehteikan. Pil koahiek en wehwehki oh ehukihong mehteikan arail iren pepehm oh kapwunod kan ni mwohmw akan me konehng. Social and emotional learning kesempwal mehlel ong de sounepwel seri kan, pwe kitail en nantihong kaunopehng sapwellimatail seri kan mour me poahsoanki limpoak, wahu, koapworopwor, pwung, popohl de onopek mwahu. Pwehki kahpwal en COVID-19 rahn pwukat, pwunod, masepwehk, nsensuwed, pahtou de iren pepehm oh madamadau apwal akan, elehiong soansuwed en nan peneinei kan eh laudlahr. Nan irairen COVID-19 wet, e pil sansalehr me domestic violence de wiakaula en lih oh seri kan inenen pil laudla mehlel nan sampah pwon. Ih me kahrehda social and emotional learning pil wialahr iren kasukuhl laud ieu nan sampah, pwehn kak iang ekis sewesehda seri kan oh kitail aramas koaros. Nin duwen atail koaros mwahngih patohwan, iren pepehm apwal akan koaros en nohno pahpa de peneinei kin kak sansalada ni mwekid sapairair, oh pil kin kauwehla onopek mwahu en seri kan. Ni karasepe, nohno men me diren pwunod, pwang, lingeringer, masepwehk, de sohte tungoalenki popohl, eh tungoal serio de seri kan, pahn pil kin diren pwunod, masepwehk, lingeringer, oh sohte tungoalenki koapworopwor oh popohl. Ih me kahrehda seri en nanengitik mwahu men ehuong sounepwel seri kan, nohno pahpa, oh mehteikan nan sapwellimatail de atail tungoal pwukoa en kakairada seri kan pwe ren kak tungoalenki koahiek, koapworopwor, oh nsenamwahu sang ni epwel mwahu oh keneinei ni unsek, pali masliki oh masloale, sang tepin mour lel sounpar 8, me wia dake keieu kesempwal de poahsoan en mour en seri de aramas emen. Pwehki epwelpen seri eh nohn pisetik oh tehlap, se sohte pahn kak kasalehda soahng koaros nan prokram wet, oh mwein pil sohte anahnepe, pwe se patohwan kamehlele oh koapworopworki me koaros sounepwel seri, mehlel nohno oh pahpa, nohno oh pahpa kahlap akan inenen semenkilahr wiepe kan koaros. Ih me kitail mwareniki de adaneki soun apwalih seri. Nan prokram wet, se pahn patohwan ehukihong kitail research de iren kaweid kan me pid ni mahsen en wai social and emotional milestones. Rahnwet de nan wihk wet kitail pahn ketilahng nan pali keieu de episode keieu en prokram en serien nanengitik mwahu, me pidada social and emotional learning nan dake keieu en mour en seri men, sang ni eh ipwidi lel sounpwong 12 de sounpar 1. Se patohwan kamehlele mehlel me kitail koaros me tungoalenkihdier pwukoa sarawi en nohno de pahpa, Kauno ketin kisikisehkin kitailehr koahiek oh tehte koaros en epwel seri. Ihte ekei pak kitail kin nohn kedirepwla, soukautihla, oh meliehla de manokehla me epwel seri sohte pidadahte epwel en paliwar, a uhdahn anahne tehk mwahu masloalen serio. Ih me se patohwando iren kaweid kei me en pwurehng katamankin kitail pwukoa pwukat. Keieu, seri kin mihte nan kapehd rong. Sapwellimatail lepin kahs pwoat me kamehlelehiong kitail me social and emotional learning tepdahte mwohn en seri men eh ipwidi. E mihte nan kapehd oh kakehr pehm, pepehm de limpoak en nohno oh pahpa. Ih me kahrehda kitail kak mahsanih de patohwan me kaiahn de epwel en kairada seri men tepsang nan kapehd. Research de ropirop kan pil kasalehdahr me ni lih liseian emen eh kin nsenamwahu, damwadamwor kapehde oh kin koul, kapakap de lokolokaiahng ah tungoal serio nan kapehde, serio kin pehm oh pil tungoalenki meleilei. Met kin sansal sang sosohng en mohngiong me normal de mwekimwekid mwahu en nan serio mohngiong. Oh ni ansou me serio ipwidi, ngilen nohno me kin kak kansenamwahwih pwehki e ahnlahr rongorong sang nan eh mi nan kapehd. Ni pil soangen mwomwohte, ma nohno men kin tungoalenki nsensuwed, pwunod, masepwehk de ale mehn kasaliel akan, a eh tungoal serio sohte pil kin nsenamwahu nan kapehd, oh pil kin sansal ni sosohng en mwekid en mohngiong en serio. Serio pil kak ipwidi paun tikitik oh kak elehieng eh kalapw alehdi soumwahu de sekekeir en paliwar. Eri kesempwal pwe seri oh lih liseian akan en kin tamataman me pwukoahn apwalipen arail tungoal seri kan tepda nan kapehd, wasa me selin mour koaros wiawihda oh tepier pouspene ie. Keriau, social emotional milestones. Milestones pid dake en koahiek me palimeren en seri kan kin kak wia de kasalehda ni ehuehu irair en ansou en arail kekeirda. Seri kan ipwidihte mieier koahiek en doadoahngki arail selin pepehm akan, the senses, oh tepier kak marainkihda soahng koaros me wia audepen arail tungoal wasahn kousoan, duwehte aramas, ngihl, mwekid kan, karakar, lomwlomwur, oh soahng kan koaros me kin wiawihong seri meno. Ihme keieu sewesehda seri kan ren kin pepehm karakaren limpoak en nohno, pahpa, de arail sounepwel kan ni ansou koaros. Ni sounpwong siluh social and emotional learning milestone, palimeren en seri kan kakehr: keieu, kouruhrehng aramas, ahpw mehlel me re keieu karanih oh ahnlahr. Keriau, self-manage, de kakehr ekis dipwure pein arail anahn akan, me rasehng re kak metik kumwuten pehrail de sendin pehrail kan ma re men dihdi. Kesiluh, kakehr tepda kasawih mesen aramas, ahpw mehlel nohno de pahpa, sounepwel kan. Kapahieu, e kakehr idawehn ngihl, mwekiden soahng kan me karanih irail, karasepe ma aramas mwoahl ni mwahu de mahn de mehn mwadong kan. Kelimau, kakehr kasalehda arail pepehm, ma re pwunod, peren, de sensuwed pwehki re anahne mehkot me rasehng men dihdi, karakarlahr, medek, de anahne welian pamper. Keweneu, kakehr kehn oh anahne pehm karakar en limpoak en nohno, pahpa, sounepwel kan oh peneinei. Seri kan me pehm de poahsoanki limpoak sang nin tepin mour, me kin diren koapworopwor oh nsenamwahu oh pahn pil kak ehuong mehteikan ni limpoak. Sounpwong weneu SEL milestone kan. Nan erein ansou sang sounpwong 4 lel 6 de 7, en seri kan koahiek laudlahr oh re kakehr kasawiada mesen arail nohno, pahpa oh pil ngilarail, oh re pil kak iang aramas teikan me karanih de kin apwahpwalih irail. Keriau, re kin pereniki kilikilang, kokouruhr oh pereperenohng aramas soulipilipil, de re kin liahn. Kesiluh, re pereniki mwadong oh kakehr alasang ngihl de mwohmw kan me rasehng mesen kouruhr, konsep, de pil lopwolop. Kapahieu, re tepier lokolokoiahki kisin lepin lokaia me pwuloi ehu de riau, me rasehng a, e, o, ma, pa, oh soahng teikan. Kelimau, re kakehr rongada de kasawiada ma ke eker ederail. Keweneu, re kin seng ni soangen mwohmw kei pwe re kasalehda ma re men mwenge, re pwangada, re sensuwed de re medekla. Sounpwong duwau milestone kan, koahiek kan koaros me sansalehr sang ni en serio ipwidi lel ni sounpwong 6 de 7, pil wie pepouslahte oh laudlahr. Palimeren en seri kan me sounpwong 9 kakehr: keieu, kasalehda arail pepehm kan ni seng, peren, oh idih mehkot de aramas men me kaperenih de kansensuwedih. Keriau, re kak masak aramas me re sahn de kapwohng irail. Kesiluh, sangidih nohno de pahpa de aramas me re poakpoake oh ahn pwe ren kolokol oh seng ma re pahn mweselsang. Kapahieu, re eseier wia pilipil, pilada aramas, mehn mwadong, de soahng kan me re mwahuki de pereniki oh me re sohte pereniki. Kelimau, Re kin pereniki mwadong ong arail nohno de pahpa, de aramas me re ahn. Keweneu, re eseier ederail oh re kake kasalehda ni mwohmw de ngihl ma ke eker irail. Keisuh, re tepier wehwehki lokaia mengei: soh, uhda, kohdo, mwohndi. Kawaluh, re kakehr alasang ngihl, lepin pwuloi mwotomwot kan, de mwohmw me aramas pahn ndahng de wiahiong. Keduwau, tepier popousepene ah lokaia kan: pahpa, mahma, nohno. Social and emotional learning milestone ong seri kan me sounpwong 12 de sounpar 1. Ni en seri men eh lelehr sounpwong 12 de sounpar 1, soahng tohto re kakehr kasalehda. Mas liki me sansal pwe re kakehr tepda alialu oh wia soahng tohto me kitail kak mahsanih de patohwan. A ia mwomwen arail koahiek en pepehm de madamadau de ehuong aramas? Keieu, irail kin namenek de masak aramas de wasa me kapwohng irail. Keriau, re kin sakonki nohno pahpa oh sohte men ren kin kohkohlahsang. Kesiluh, re eseier pilada aramas de mehn mwadong me re keieu kesempwaliki. Kapahieu, re kake kasalehda dahme re men wia, me rasehng kapahieng uhk pwuhk ma re mwahuki kumwail en wadawad, idih de ale kep ma re men nim pil, rapahki kenerail dihdi. Re kakehr alasang songosongen ngihl de lepin lokaia kan ni pwung: mahma, pahpa, pai, eden aramas mengei kan. Keweneu, re pereniki wia kisin mwadong en seri kan, iang nohno de pahpa. Keisuh, re kake kasalehda arail anahn ni pato de mwekid. Karasepe, re kak oaloal ma re men samwalahr de re nda soh mehkot me re sapwungki de itik moangarail ko. Keduwau, re tepier men wehwehkihla soahng tohto, sukseli de itik soahng kan, koasoki, padik, songki owe pwe ren esehla nemen mehkot. Keduwau, re tepier wia arail pilipil, dahme re men wia de sohte men wia, dahme re men kang oh naineki. Milestones de dakehn keirada pwukat inenen kesempwal oh sohte duwepene rehn seri koaros. Mie seri me kin mwadang kasalehda koahiek pwukat, a mie me kin ekis pwand. Ihme keieu kesempwal pwe kitail en kin kasawih mwahu seri kan, oh ma mie atail iren kapwunod, a kitail en kin kak mwadang rapahki sawas sang public health de toahkte kan. Karasepe, ma serio lelehr sounpwong 4 ahpw sohte kak kilang de idawehn mwekid en aramas de soahng kan me re karanih, de sohte kak rongada ngilen nohno oh perenkihda, kalapw werwer oh sukseli moange ape, met kak kasalehda me mwein mie mehkot me sapwung oh anahne sawas en toahkte ni ansou karuwaru. Kitail pil anahne kin tehk pwe seri kan nan irair en ansou pwukat anahne doadoahngki owerail pwe ren esehla ia mwomwen mehkot. Soahng koaros me re kilangada re pahn kin kihlong nan owerail. Nohno, pahpa oh sounepwel seri kan anahne wia soahng tohto pwe en sewesehda selin pepehm, madamadau oh koahiek kan nan dakehn keirda pwukat me rasehng keieu: kasakasalehiong seri kan limpoak. Seri koaros sang tepin mour lel imwi anahne pepehm karakar en limpoak en nohno, pahpa, sounepwel kan, pwe ren kak diren koapworopwor, kadek oh kak kasalehda limpoak ong mehteikan. Mwomwen ahmw kin ehuong sapwellimomwi de omw tungoal seri, ih me e pahn pil kin kasalehiong mehteikan. Keriau, koasoanehdi ansou mwahu de routines ong soahng kan me serio anahne nan rahn koaros, me duwehte ansoun dihdi de mwenge, duhdu, oh pil kuloak en arail meirape. Oh kin idawehn pwehn kak ahnla. Seri me kin ahnlahr wiewia mehkot, a e pahn pil keirda ahn wia oh kapwaiada ah tungoal pwukoa kan, de sense of responsibility. Kesiluh, mwohn duhdu ni menseng ka, a kin kin elki paliwere leh oh tamataman pwehn kin sewese tangatangen nta nan paliwar oh pil kekehn angin ahmw kesempwalki oh kainsenamwahwih. Kapahieu, ansou me serio pepehd, a en mie ansou en omw kin kol oh roporopohng pwehn kin kak kekehn karakar en paliwaro. Kelimau, pil duwehte seri kan pil kin anahne pehm mwekid en omw mohngiong, the heartbeat. Eri ken pil kin kawendihdo nan mwarmwaromwen de tipwenge, moange pahn mi palimeing pwehn kin kak rong mwekimwekid en omw mohngiong. Met kin kahrehiong en serio nsenamwahu oh kak meleileidi, sense of security. Keweneu, ansou en duhdu, dihdi, de likouda ape, a en pil wia ansou mwahu en koasoakoasoiong oh pereperenpene. Kin padahkihong dahme wiewiawi, pwohn ah sohp de mehn duhdu kan, koleren ah likou ape, de soahng teikan. Met pahn pil sewese wehwehkihla mwadang soahng tohto. Keisuh, koasoanehdi ansou en wadawad ong seri kan rahn koaros. Ropirop kan pil kadiarekadahr me ma seri men pahn ipwidihte oh keirda rongorong wadawad, koasoi, de soi, oh koul, a e pahn pil perenki oh tungoalenki koahiek en mwadang esehla wadawad oh pato de lokaia. Kawaluh, ehukihong seri kan songosongen poh de color kan nan pwuhk, ni mehn mwadong kan, dipwisou kan loale oh likin tehnpas akan, pwehn pil sewese wehwehkihla mwadang mwomwen soahng kan, ia mwomwen arail duwepene de wekpeseng ape. Keduwau, esehla kasawiada duwen en seri kan seng pwe ken kak esehla dah ah anahn akan, me rasehng ia mwomwen ah kin seng ma emen dihdi, de ma emen kainen, ma e medekla ekis wasa, ma e anahne weliali diaper, ma e pwangadahr, de ma e pil men meirlahr. Keisek, ni sounpwong 10 lel 12, tepda kaiahnehki serio soangen mwohmw de mwekid me mwahu oh konehng. Rahn mwahu, mpoakiong mehn mpe kan. Ni kaping oh pwoalehdi, mpoakehiong pwehn kak ese me e wiahda mehkot mwahu ieu. Soahng tohto me kitail kin wia oh kak wia ong tepda kaweid oh kaiahnehda seri kan, ih me keieu kesempwal kitail en kaiahnehkin irail dahme mwahu oh konehng oh dahme kitail kakohng. Oh ieremen kaiahnehki mehkot me I pahn oh sohla kak wia de pwangahkihda. Karasepe, sikekih serio ansou koaros de alialuhki seli ni ansou koaros me sengiseng, de wendi oh kadihdi serio. Ma serio pahn ahnla soangen kemweit pwuka, eri I pahn kakete pwangada oh sohla ansou nei pil wia pwukoa teikan nin duwen nohno men. De mie pak me se pahn iang kapokon oh serio pahn werwerki eh men wendi oh dihdi. Eri met kaimwisekalahr episode 1 en Social and Emotional Learning sang ipwidi lel sounpar ehu. Kumwail nek ketin kapwungala oh kaitarala wasa kan me sapahrek, sapwung, oh sohte itar. Kitail koaros nohno, pahpa, oh peneinei kan, koahiekki epwel seri. Ih me kahrehda prokram wet men luke kupwur kan koaros pwe kitail en ketin patohwan sawaskipene audepe kan. Seri en nanengitik mwahu wia interactive program, de program en ehupene ieu me langada ong wehi pokon. Se patohwan luke kupwur koaros ong iren pepehm akan de keinemwe kalelapak kan, sohte lipilipil, me pahn sewese kamwahwihala sapwellimatail program en ehupene wet. Kumwail ketin kupwur kalahngan oh koldo nempehn delepwohn 320-2112 de 320-6698 ni rahn oh awa en doadoahk kan. Rahnwet, mie kalelapak pwoat me kaunopadahr oh aramas ehk me pahn tepin kohlkihdo pasapeng me pwung, a mie kisakis pahn patohiong irail. Kisakis kan kaunopadahr oh audepe kan me inenen kaselel mehlel. Eri kohl delepwohn nempe kan me sansalehr, de 320-2112 de 6698, sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 ni soutik kan, ni 3 lel Nialem. Okay. Kaunopadahr, na iet kalelapak. Ia kesempwalpen program en seri en nan engitik mwahu ong kitail sounepwel seri kan? Kapwurehiong, ia kesempwalpen program en seri en nan engitik mwahu ong kitail sounepwel seri kan? Pil kapwurehiongete, iet nempehn delepwohn kan me komw kak koldo: 320-2112 de 6698. Kohl Paliweremwen me kahrehiong. Ren lap ren mwo kaselehlie, long time no see you, good to see you again. Ma ketin kupwurei kitailla wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Oh ren lap ren mwo kaselehlie, long time no see you, good to see you in Alabama. Ma ketin kupwurei kitailla wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Oh, kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Mwekid en kupwure kitailla wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Rahn lap rahn mwahu kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Mwekid en kupwure kitailla wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Natio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Natio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Practice, practice, practice. Here we go again. We got your boys from Winnie. We got Rude Boy, Reynard Steven, alongside Wawa and Lava Lava. Let me hit you with the P&I mashup. I see you there, sitting across the room, I see. You pass the smile, pretending not to see. But you held my hand, and she never let go. Boogie down, boogie down, corner on the road. Kele. Yen kowe. I never met a girl like this before. She dances so sexy on the dance floor. She sways her body while I hold her tight. Well, Rude Boy gonna get her tonight. She lifts up her legs, she was unaware. I could see her black string underwear. Oh my God. I turn around and Tier kowe, senedi kowe, sohte men katiasang ong limpoak ie, weni mehlel, komwi anahne poakohng ni mehlel. Mweseli sang ie, pokepokela atail limpoak, kese komwi anahne poakohng ni mehlel. Thank you. Ansou koaros I nokolongki poakepen wehwehn. Apwaliki ni mehlel duwen wehi kosehdo me ke wia. Ni tepake ei kelekele solahr ken dok kepa. Ansou koaros I nokolongki poakepen wehwehn. Apwaliki ni mehlel duwen wehi kosehdo me ke wia. Mwohn ansou wet, I kin apwaliki, I men tuhwong. Ansou koaros I kin lokolongki poakepen wehwehn. Mehla me konehng werie, ien sere pisa lokolok. Nan ansou wet, I Ansou koaros, I kin lokolongki mehkoten weromwen. Mehla me konehng werie, ien seredi sang lokolong. Esla, nsenamwa. Ong paliwere. Kapatehwong ie ni ahi rongorong. Eden ekedi areri weli rem. Ke katiowala Mauri e. Ke katiowala nan mohngiong. Kapatehwong ie ni ahi rongorong. Eden ekedi areri weli rem. Ke katiowala Mauri e. Ke katiowala nan mohngiong. One step, Seri pein me inenen kaselel, e kihong ie nan lokolok paliwei, pwe I kin medewehla duwen omw sendok ong paliwerie. Wow. Sang. limpoak ong paliwere iet. Wahu, menlau, menlau, serepein menlau. Sewesehkin ie limpoak apwaliwere, pwe I poakohng mehlelong sang loaloie. Wahu, menlau, menlau, serepein menlau. Sewesehkin ie limpoak apwaliwere, pwe I poakohng mehlelong sang loaloie. Wahu. maing ko, nan station minit 14, WER kuloak 12, oh ni kuloak 12 elep kitail pahn kidilang nan program koasoandi me kin patohda ni kuloak 12 elep Nialem en wihk kan koaros. Iei program me kin kaunopada sang ni ohpis en the US Embassy pwehn kin iang sawas kamwait kupwuramwail kan nan sapwellimar radio kan. Kalahngan en kupwur koarusie oh nan station maing ko, minit 14 ansou kiset daulih kuloak 12. Loose, ke footloose, ke cha-cha surupak loose, ke footloose, machere ke nong footloose. Mweredi tikidi, nanpwene mwein, soangen omw kin machere, en kahlek. Loose, ke footloose, ke cha-cha surupak loose, ke footloose, machere ke nong footloose. Mweredi tikidi, nanpwene mwein, soangen omw kin machere, en kahlek. Mweredi tikidi, nanpwene mwein, soangen omw kin machere, en kahlek. Serepein me ke rong sapeng ie, I men koasoiong uhk. Kihdo omw lamalam kan, kitail koasoiapene. Wiahda mwahu, ei nsensuwed, ale wahn rohs, kitail kisakis ong uhk. Wahn rohs, mwahu, lingan, kaselel, lingaling, naliye, I kilang, I kilang. Wahn rohs, mwahu, lingan, kaselel, lingaling, naliye, I kilang, I kilang. I alialu seli mwahu, wehwehki kowe. Pil sehselahda me I en wia, wehwehki kowe. No, I men manaman, I en kak wia. Wahn rohs likin limwamwahu. koasoie. Oh ni ei ken mihmi Alabama. I kin sangasangal. Pweselahr kempoak kepai. Pweselahr me pahn kin sewese ie. Alabama. I kin sangasangal. Pweselahr kempoak kepai. Pweselahr me pahn kin apwalih. Soumwahu kilang weremwe. Pwehn atail tuhpene. Kitail ong ngehi kelehpw. Ahpw nan pwehkin pitipiti. Oh, eri mwahu, wei ieu pilipil. Oh, stand pilada, keseiela. Tepin atail tuhpene. Kitail ong ngehi kelehpw. Ahpw nan pwehkin pitipiti. Oh, eri mwahu, oh, ieu pilipil. Oh, stand pilada, keseiela. Tapio me soanamwahu, ihte koaros me re niki pwihno. Me kitail inoukipene. Oh, eri mwahu, oh, ieu pilipil. Oh, stand pilada, akidiela. Tapio me soanamwahu, ihte koaros me re niki pwihno. Me kitail inoukipene. Oh, eri mwahu, oh, ieu pilipil. Oh, stand pilada, keseiela. Kalahngan en kupwur koaros, Nahnkeniei Station en Sokset. Minit 4 pahn kuloak 1, kitail pahn pidlahng nan program koasoandi kan. Oh ketin kaunopada audepen program, me kin kaunopada sang Community Meleilei en pek mwahu nan wehin Pohnpei, iei met program en Usuhn Rahn. Me kin koasoandi oh pahn patohda ni kuloak 1 mwurin sawas mwahu en rahnwet. Iei me iang ansou kiset kitail pahn pwukat sang nan program en Kaweid Koasoandi. Ketlahng ketin karongepene audepen program en Usuhn Rahn. Iang okei pwini, oh nan ansou kahlap mwohn Pohnpei. Wauneki Isonahnken ko, wauneki Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, wauneki Keieun Kepina, Keriaun Kepina, wauneki Speaker oh iangahki soukohp Senate kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap oh iangahki sounkopwung kan, wauneki sapwellimar tohn wehi Pohnpei, oh pil sapwellimar tohn wehi sang Tepinglap lellahng kapinga marangal. Rahnwet program en Usuhn Rahn pil ehu patoh nan station pwe en kapehse ire kei me konehng Pohnpei en ketin mwahngih. Eri ansou mwahu kiset pahn kasapwil parentat ong Lieutenant Gonzaga pwehn tapiada at tungoal program rahnwet. Kalahngan en Lieutenant Makareli Korio, ahi tungoal wahu kapatapat, a mehlel wahu en mahs Samatail Koht. Dahme I men kitail en sair rahnwet iei emergency, 911 emergency line, the 911 emergency medical dispatch. Kahrepe kesempwal me paliwet me palien Fire and Emergency me pwukoahkihki 911 emergency line. Pwehki paliwet me ale kasukuhl en 911 medical emergency. Paliwet me ale kasukuhl en kaweid me pek sawasto de calldo 911 ong anahn en me luhmwuhmw kan nan irairen me ambulance pahn lella wasa anahn karuwaru mie. Karasepe, ma aramas ohla, 911 dispatch kak kaweidki aramas me eker de call 911 dahme pahn wia nan kak wia en sewese anahn karuwaru nan irair me ambulance pahn lella wasao. Keriaun ire, dahme 911 dispatch anahne sang rehn me eker de call 911 pwe paliwet en kak pahkihda kupwur akan. Kalelapak koaros me sang 911 dispatch mie kahrepe kesempwal sang ni ehuehu kalelapak kan. Eri aramas me call de eker 911 anahne sapengala kalelapak kan koaros me sang rehn 911 dispatch. Oh kalelapak kan me iei: keieu, ni ansou me aramas calldo, se kalelapangki ia wasa, ia wasa ahmw anahn karuwaru, ia nempen delepwohn pwe sen kak pil ehu call back, ia ahmw anahn karuwaru, de dahme ahmw anahn karuwaru kan. Ma anahn en ambulance, aramas depe ohla de luhmwuhmw. Sounpar depe me luhmwuhmwo, ma e kehn wasa, esingek, de ohl de lih. Oh eden aramas me call de eker 911. Oh kalelapak teikan me konehng 911 en kalelapangki. Kesiluh, ia kesempwalpen kalelapak kan me sang rehn 911 dispatch. Kalelapak kan kin sawas kamangaila de doadoahk en anahn karuwaru kan me rasehng anahn en police, ambulance, fire truck de sidohsang kopwunseniei oh kahpwal laud teikan. Oh kalelapak kan me kin sewese first responders kan me iei policemen, firemen, oh ambulance drivers, ren kak wehwehki mwahu kahpwal me re pahn apwalih, oh en kin sawas ong first responders kan ren kak kaunopehng mwahu doadoahk me re pahn pahki kupwur akan. En pil sansalehng koaros me palien police pil kin anahnehte sapwellimar utuht, sapwellimamwail utuht, sang ren kak ni ansou me kumwail eker, aramas emen eker 911, a ren kupwur marahrahda oh sapengala kalelapak kan pwe en kak sewese palien police kan ni ansou me re pahn pahki kupwur akan. E pil wia ehu ire kesempwal ni ansou me pek sawas en ambulance kin wiawi, kalelapak sang 911 dispatch kin sawas laud ong palien 911, oh kaidehkin palien 911 te, oh e pil sawas laud ong me pek sawasodo. Ma komw eker 911 oh peki sawas en ambulance, a komwi en mwahngih me 911 emergency line me siluh, me wehwehki aramas silimen kak call de eker 911 nan ansou tehkis. Eri pasapengpen kalelapak kan kin kak kadierekda mehnia anahn karuwaru de emergency me pahn anahne tepin epwel. Karasepe, aramas silimen me pahn wiahkinte ehu call de eker 911, emen kak pek sawas pwehki nehmedek, emen pek sawas pwehki men mwus, oh emen kak pek sawas pwehki mie me sohte kehn wasao, sohte kehn wasao, sohte esingek. A kalelapak kan, kalelapak pwukat me kin irepeseng mehnia me keieu anahn karuwaru, oh mehnia pali me pahn kak mwekid. Kalelapak kan kin sawaski mehnia pali kan me pahn mwekid ma ambulance, police, de fire truck. Oh ekei pak kin kak ambulance, police, de pali koaros mwekid oh pahkihda kupwur akan nan irairen anahn karuwaru. Oh kalahngan. Eri irail tungoal. Kalahngan Rongi Lieutenant Gonzaga. I pahn patohlahng ansou kiset ong audepen police blotter ong irail kan me arrested sang ni 7 oh lellahng ni 15 sounpwong en Nopempe. Eri iet irail kan me arrested ni 7. Romanus Simon arrestedki kaunopak, Felix Ikalap arrestedki kaunopak, Josan Santos arrestedki mi pali tepin sakau tangahki nansapw pohn elen wehi pokon, Sukautihn tangahki nansapw pohn elen wehi pokon, ni ansowohte pil tungoale sakau wai ni eh patopato pahn engin sounpar tungoale sakau wai. Mark Julius arrestedki kaunopak. Irail kan me arrested ni 8 Nopempe, iet arail tungoal ahd akan: Tetrikson Ioanis arrestedki Sukautihn tangahki weren nansapw pohn elen wehi pokon, Wiekauwin tangahki weren nansapw pohn elen wehi pokon, oh ni ansowohte e pil tungoale sakau wai pahn engin sounpar. Ivan Ned arrestedki tungoale sakau wai pahn engin sounpar. Trial Ioanis arrestedki tungoale sakau wai pahn engin sounpar. Naliam Kilimete arrestedki mi pali tepin sakau wai oh tangahki weren nansapw pohn elen wehi pokon. Wilfred Mikael arrestedki pil tungoale sakau wai oh tangahki, mi pali tepin sakau wai oh tangahki weren nansapw pohn elen wehi pokon. James Kandero arrestedki tungoale sakau wai wasawasa sili pohn elen wehi pokon, de mwohn elen wehi pokon. Nanu Kilimete arrestedki pil tungoale sakau wai oh wasawasa sili pohn elen wehi pokon. Ni 9 en Nopempe, iet irail kan me arrested: Gregorio Ikin arrestedki tungoale sakau wai wasawasa sili pohn elen wehi pokon. Ni Nopempe 10, iet irail kan me arrested: Abner Thompson arrestedki kaunopak oh pil doakehda aramas de peiong emen aramas tohrohr. Quadri Lee Lawrence arrestedki kasohwe mwoalen kopwung. James Kandero arrestedki kaunopak. Peteriko Jacob arrestedki mi pahn litepwin soangen wai oh tangahki nan sapwellime wehi pokon. Ni 11 en November iet irail kan me arrested: Reagan Jonah arrestedki kaunopak, Anita Duai arrestedki kaunopak, Norlin Jonah arrestedki kaunopak. Ni 12 iet irail kan me arrested: Diamond Frederick arrestedki tungoale soangen wai pahnengin sounpar, Bravo John arrestedki tungoale soangen wai pahnengin sounpar. Ni 13 November iet irail kan me patohwan arrested: Rulens Philip arrestedki sukautihn tangahki nan sapwellime wehi pokon, Wairi Anes arrestedki kaunopak, Jesse Clarence arrestedki kolokol marijuana ni ansou me polis kan patohwandier. Ni 15 iet irail kan me arrested: Yawi Cottrell arrestedki mi pahn litepwin soangen wai oh tangahki nan sap, oh pil sukautihn tangahki nan sap pohn elen wehi pokon. Chamberlain Eliam arrestedki mi pahn litepwin soangen wai ahpw tangahki nan sap, oh pil tungoale soangen wai me ketido pohn elen wehi pokon. Ace Rangwo arrestedki tungoale soangen wai oh wasawasa sili pohn elen wehi pokon. Benjamin Ioannis tungoale soangen wai oh wasawasa sili pohn elen wehi pokon. PJ Kilimede pil tungoale soangen wai wasawasa sili pohn elen wehi pokon. Ni ansowohte kaunopak pil tungoale soangen wai pahnengin sounpar. Smartless Valentine arrestedki tungoale soangen wai, kaidehn tungoale soangen wai ahpw sukautihn tangahki nan sap pohn elen wehi pokon. Keith Esa arrestedki kaunopak. Iei irail kan me arrested sang ni 11, pwe sang ni 7 ohl patohla lel ni 11. Palien kakehlaka men kosonned, mehlel Department of Public Safety, men wia pekpek pwehki atail ketiketlahng ansou kesempwal nan Krismas oh parakapw. Pekpek wiawi ong wehi pokon, sapwellimatail, kitail en ketin katik sapwellimatail ehupene oh wia sapwellimatail peren, katikala ehupene en aramas nan wasa kan, pil sewese sapwellimatail seri kan de nohn patopato silimwahl pohn ahl, wiepen sapwellimatail doadoahngki activity kan me kitail pahn kin patikipene nan wasa kan, kitail en katikala soahng ire pwukat koaros, pwehki kitail patopato nan kahpwal en soumwahu COVID-19. A ih met me kaimwisekala at tungoal prokram en rahnwet. I men wiliandi paliwet pil wia tungoal pekpek, pekpekihte sawas ong kahlap ako, isoko, iangahki nohno pahpa kan, ahpw mehlel tohn Pohnpei unsek, kitail ketin sapwetpenehng ire kan koaros me pahn konehng en apwalih meleilei oh nohn pokon pei wet. Kalahngan en kupwur koarusie, kaselehlie. me mwomwehti. Koaros ese me komwi keieu tepelia. One step, two step, kita partner, kita pwoatidi nan dance floor. Pwoat iren serepein kita iang kaleki mahs. Mehkot koaros me mwomwehti. Koaros ese me komwi keieu tepelia. One step, two step, kita partner, kita pwoatidi nan dance floor. One step, two step, kita partner, kita pwoatidi nan dance floor. Soumwahu ie. kin songosong ien koasoiong oh. Pwe ken kak rong oh kamehlele komw me kahrehiong ie. Nan ei kahpwal koaros. Sohte kin Sohte meleilei. Iei kin kelekele. Pihkin iseisei nan deweo. Solahr rong ile. Solahr kilang pahlo. Sang at loaloid kele me mihmi reh. I sohte meleilei. Iei kin kelekele. Pihkin iseisei nan deweo. Aia kin kasikasik. Pwurodohn weremwe. Ni ei solahr kak ong ei loaloidki weremwe. A sohte apwahluwe. Isengiseng loaleki. Wereiet pwunodiki. Mwesel sohte me kawiaie. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, nan station en Souviset, minit 3 mwohn kuloak 2, pakair sang ni ohpis en tehtehk rehn Misenleng. Ni kuloak 1 minit 44 mwurin souwas en rahnwet, Nialem, Nopempe 20. Pakaipen keperpen lapake oh luwair mieiong ong wehin Pohnpei. Pingipingen nan wehwe, met kahrehdahr depweken keteu laud wiawidahr pohn Pohnpei. Depwek wet pahn kahrehda e pahn keteu laud, tumwuniong nan sapwellime ekei ansou oh ekei wasa nan wehin Pohnpei. Met me kahrehda keperpen lapake oh engken sahpw. Komw ketin kalahngan oh kaparki lapake ansou me komw pahn tangahki wohn nan sahpw akan, oh koaros me kin koukousoan limwahnpen lap akan de piliting kan en kaparkin irail luwair. Pakair kapw pahn wiawi lakapw ma mie anahnepe. Kalahngan en kupwur koaros. Mwohn kuloak 2. Solahr kilang malo. Sang at loaloid kele me mihmi loalomw. Ni omw kin wie mihmi reh. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, nan station en soukiset, minit 9 daulier kuloak 2. Re ketin kamweitkihla ngilen koul kaselel kan en Pohnpei me wiahier kamweitpen kupwuramwail kan nan station en soukiset, minit 9 daulier kuloak 2, oh kitail pahn pousehwei prokram en kamweit karimwelpen kupwuramwail kan ni mwurin souwas mwahu en rahnwet, mwurin souwas en Nielem, Nopempe 20, pahr en Kauno 2020. It is time for you to leave me. I know it hurts me every time. Though I know you will return to me, baby. Hate to leave you alone tonight. It is time for you to leave again. I know it hurts me every time. Though I know you will return to me, baby. Hate to leave you alone tonight. How do you sleep I try to go to sleep without you. Ooh, you're all I need by my side. Every day, later sleepless night. I think you very pretty smile, my friend. I know it helps me every time. Helps me look to the brighter day when you are right by my side. I think you very pretty smile, my friend. I know it helps me every time. Helps me look to the brighter day when you are right by my side. How do you sleep after I'm gone? Baby, I need you now. Late night in bed, I try to go to sleep without you. Oh, you're all I need by my side. Every day, later sleepless night. Boy. Now one step, two step, get your partner, tamuchi tina dance floor. Hey, uta, oko wete ni men, beria, you can go wrong to, we go make it, kale, yeah. Hey, uta, oko wete ni men, beria, you can go wrong to, we go make it, kale, yeah. You can go wrong to, we go make it, kale, yeah. Serepein I men ken wehwehki. Pwe mehlel komw ei keieu matere. Pwe mehlel I sohte kak mweidala, waremwen ekei weida dohsang ie. Pwe mehlel komw ei keieu leliki. Yeah. Pwe wehwehki pwoanomwet me I kin leliki. Leliki. Soangen ahi kin paki ni oh I kin musike. Musike, yeah. Click, pow, yo, really got your back into it. See, I know you got the groove to the beat. So smooth with the groove. Everybody, let me hear you say, really care, really care. Really care. Snap your finger, put your money to the beat. Click, pow, yo, really got your back into it. See, I know you got the groove to the beat. So smooth with the groove. Everybody, let me hear you say, really care, really care. Really care. Snap your finger, put your money to the beat. Mwurin sawas kaselehlie lapalap ko koarusie nan wehin Pohnpei oh maslikin wehin Pohnpei. Mwein ketin kapkapaida kalingan Pohnpei Radio V6H, ni kilohertz 1449, ong ni kapwuridan sapwellimar radio kan, oh ong nan sapwellimatail live feed nan Facebook oh YouTube pohn Pohnpei Public Broadcasting Corporation. Kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset minit 9 mwohn kuloak 3. Audepen pakair kan konehng sansalong pwurokan. Pakair ong wehi pokon me Jennifer Santos, kapidolongehr pokpen karongorong oh koasoandi en me pahn sohsohki Herbert Santos me melahr ong ni palien sahpw me mihmi nan kousapw Nanmand nan wehin Kiti nan state en Pohnpei, me kolokol nempehn sahpw 020LF09, me sansal nan mepin sahpw nempe 020LF00. Mehmen de mehkei me popohn me mie adahrail pwung ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, kak kapidolong adahrail repen pwung ni ntingdi ni pakair, ong ni ohpis en mwoalen kopwung en sahpw, de ni ohpis en luhk en menlap en wehin Kitti, me pahn uhdahn kilelehki ohpis en mwoalen kopwung en sahpw ni ansou mwadang. Me mie adahrail pwung ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, uhdahn pahn wiahda adahrail repen pwung ni ntingdi ni pakair, nan irair en rahn 10, sang rahn me pakair wet kalangadahr, kodahr ni 17 en rahn en sounpwong en Nopempe, pahr 2020. Pakair wet pahn sohte sang mena ni 27 en sounpwong en Nopempe, pahr 2020. Pakair sang ohpis en Kepina en wehin Pohnpei ong koaros me FSM Department of Resources and Development, Division of Statistics, me ehuongehr Pohnpei State Government pahn tialahngehr nan survey en 2021 FSM Population and Housing Census. Census en FSM wia doadoahk kesempwal ehu me kin wiawi erein pahr 10 koaros, me kin rapahki nempehn wasahn kousoan oh nempehn tohtohn aramas koaros me wia tohn wehi oh pil kin koukousoan nan wehin FSM. Doadoahk wet koasoandiengehr en tepda ni February 14, pahr 2021, oh pahn imwisekla ni February 28, pahr 2021. Paliwet raparapahki me inengieng en audeada pwukoahn census enumerators sang nan wehi kan me pahn sansal pah kan: Wehin Madolenihmw, Wehin U, Wehin Nett, Wehin Sokehs, Wehin Kitti, oh Kolonia. Pil ni soangen mwomwohte, paliwet pil raparapahki me inengieng audeada pwukoa wet me ahpwtehn patohdo de peidisang deke en liki kan de outer islands ong Pohnpei nan irair en sounpwong ehu de riau samwalahro. Eri iet deke kan me pahn sansal pah: Deke Mwekula, Deke Pingelap, Deke Sapwuahfik, Deke Nukuoro, Deke Kapingamarangi, oh Deke Oroluk. Me inengieng pwukoa wet uhdahn pahn patopato nan irair en sounpar 20 lel sounpar 35, pahn neksang high school oh pahn wehwehki doadoahngki smart tablets. Application kan kakehr pwekpwekda ni ohpis en Pohnpei Statistic Office, ma mie iren keinemwe, a komw kak eneker telephone nempe 320-6590, oh patohiong Mister Evil Felix Pelep de Miss Marina Ioannis. Application koaros pahn anahne leledohng nan ohpis oh tepwandasang ni Tisempe 2, pahr 2020. Kalahngan, sign, Mister Evil Felix Pelep, Branch Manager, Pohnpei State Statistics. Nett District Government vacancy announcement, position Police Officer 1, wasa iei Nett District Government, opening date Nopempe 18, pahr 2020, oh pahn ritidi ni Nopempe 27, pahr 2020. Salary, tala 4888, kapatahiong tala 90 kohla, ong Police Officer 1. Pwukoa doadoahk kan, keieu, pahn pwukoahki kankakehlaka kosonned akan en wehin Nett, kosonned akan en wehin Pohnpei, oh FSM. Keriau, pahn pwukoahki kakehlaka poahsoan en kosonned en wehin Nett. Kesiluh, pahn pwukoahki dandere, sinsile, oh kolahng meleilei oh onepek mwahu en tohn wehin Nett oh audepe kan koaros, oh kapahieu, pil wia pwukoa koasoandi teikan. Requirements, keieu, pahn wia tohn mehlel en wehin Nett. Keriau, kasapwilsang 2 years college oh major nan criminal justice de related field. Kesiluh, pahn tungoalenki koahiek en wadek oh ntingih mahsen en Pohnpei oh patohwan wai. Kapahieu, tungoalenki 2 years work related experience. Oh kelimau, tungoalenki valid driver license. Application form kan pahn alahlda ni ohpis en wehin Net, tepdahr ni Nopempe 18, pahr 2020, oh kopwurupwurdo ni ohpis wet sohte pahn pwandasang ni Nopempe 27, pahr 2020, nan awa en doadoahk kan. College transcript, deksin kaun kadehdehpen exam school, oh police clearance pahn anahne en patehng application kan. Mengihti kan doadoahk wet pahn kak en alahldi ni ohpis en wehin Net de ni nempehn telephone 320-2951. Kalahngan, pakair wet sang ohpis en wehin Net. Kalahngan en kupwur koaros me ngemeteht audepen pakair kan konehng en sansalohng pwurokan, peipeiohng kupwurokan sang Ellingen Pohnpei, V6AH Radio. Kuloak en station ansou kiset, minit 3 mwohn kuloak 3. Kitail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail program en kamweit pahn kupwuramwail kan nan program en kamweit en Koulen Pohnpei kan. Signal light pweit alright. Ehte me kin ese wehwehki. Ke nda me soh, a ke sohpeido. Ke nda ke dehr, a ke keikeido. Ke signal light pweit alright. Ehte me kin ese wehwehki. Thank you. 28, kuloak en nan sapwellimatail station en soukiset minit 23 sipalalahr kuloak 3. Maing Maing ko, maing ko, komw sang Radio Pohnpei, Radio V6H. Kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset, minit 2 sipalalahr kuloak 4. Kitail pahn kommoaldi sang nan sapwellimatail program en kamweit oh ketin karonge audepen sapwellimatail program koasoandi, iei program en Enginkehlap, me kin kaunopada sang ni ohpis en Kepina nan wehin Pohnpei. Kaselehlie maing ko. Record nan sapwellime Ongen Koahlap de weekly radio program me wia mehn kapehse me kaunopadahr sang sapwellimamwail ohpis en kepina. Eri iang ngehi sapwellimamwail ladu, Perenda Hadley Eperiam, oh Wahnken Madolenihmw de Nahleiohn Kepin Samwei me pahn sakarada. Mwowe ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Kauno Koht ieias, Kaip Enihlap, pohn erekso en Pohnpei, Isohko, Likendko, Nahnalekko, oh Nahnkenieko. Wauneki lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Eri iet akan ire kan me pahn sansal nan prokram wet. Keieu, Kepina Oliver patohng irail mehn Pohnpei kan me iangehr wia sounpein Amerika nan Pohnpei. Ni Nopempe 11 pahr 2020, kuloak 7 nimenseng, Kepinahn wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, patohng kasarawien irail mehn Pohnpei kan me wiahier sounpei en wehin Amerika sang Pohnpei. Keieu de oahdin soangen kasarawi wet a wiawi oh pil kapatahiong kamwadong teikan me iangahki Fun Run Walk de tangatang, alu, mwadong oh kasukuhl ong irail seri kan, patohdahn kapwat ong kasarawipen oh katamanpen irail mehn FSM kan me kepinsalehda nan sounpei oh pil kamweit wiawi rahno. Kepina Oliver patohwan sakarada nan kasarawi wet mwohn kamwadong kan ah tepda oh wia ah tungoal kaping ong irail akan me iangehr sounpei sang Pohnpei pwehki wahn arail tungoal doadoahk me oalohda kasarawien rahno ah pweida mehlel. Kepina Oliver pil patohwan doula nan ah tungoal sakarada oh kasalehda duwen mehn FSM ar kin ieiangehr wia sounpein Amerika, me kahrehda atail iang wauneki oh patohng kaskasarawi rahnen Veterans Day sang nan pahr 1954, ansou me President Eisenhower kapikada rahnen Veterans nan Amerika oh pil leledohng FSM Congress ah kamanahla kosonned 13-38 ni Suhn 23, pahr 2004, me koasoanehdi Nopempe 11 en kin wia rahn kesempwal, rahnen holiday, de rahn ehu me pahn kin kasarawi irail mehn FSM kan me iang wia sounpei. Kepina patohwan doula oh kasalehda ah tungoal kaping oh wahu ong irail akan me iangehr sounpei nan Pohnpei me iangahki Wasa Lapalap Isipahu, Nanmwarkien wehin Madolenihmw, sapwellimen Pohnpei Kepina en aio, Marcelo Peterson, Honorable Kolonia Town Mayor Peterico Jacob, oh koaros me tohto me iangehr sounpei oh sapwellimarail de arail tungoal peneinei pwehki pwukoahn meirong me re kin wiewia pwehn sewese apwahpwalih popohl oh meleilei nan sampah. Mwurin kasarawio, Kepina Oliver patohng FSM Secretary en Foreign Affairs, Kandi Eleazer, US Embassy Kolonia Chargé d'Affaires, Summer Brazier Briers, Pohnpei State Senator Elkena Johnson, Acolyte Witzer Edwin, oh peneinei patohwanda kapwat nan wasahn peidien sompihr me patoh Pohnpei, pwehn wia kasarawipen oh kawauwih irail mehn FSM kan me kepinsalehda nan sounpei nan ansoun mahwen. Keriau, Sohp Lady Minto pwurasang Kapingamarangi. Ni esil en wihk nekiero, Nopempe 11, pahr 2020, MS Lady Minto pwurodohr Pohnpei mwurin rahn weneu, sang ah patohwanla sawas ong anahn karuwaru kan me mie pohn deke Kapingamarangi. Keriepak en sai en sawas met me pid kisin tungoal, pihl oh anahn teikan ong tohn deke Kapingamarangi, pwehki kahpwal en pihl laud me mie pohn deke wet sang ni karakar oh sohte keteu ansou reirei. Me patohng seiloak wet iei irail saman en doadoahk 15 sang pali kan nan state government, national government oh pwihn de likin government, organization likin government, pwe irail en kaweid iren kahpwal me mie ni tehnpas akan, wahnsahpw akan, pesnes kan, roson mwahu, mehn kapehse kan, oh ire teikan me pidada sahpw sang ni kahpwal me mie ansou wet pohn deke Kapingamarangi. Director en kempahn paien wehi, Mr. Hubert Yamada, ah tungoal report pahn kasalehda roporop oh pweidahn doadoahk me re pahkihong pohn deke Kapingamarangi ong Kepina Oliver. Kesiluh, Kepina patohwan kasamwo Public Affairs Officer kapw, Mr. Peterico Irons, oh Special Assistant to the Governor, Mr. Kapili Kapele. Ni are en wihk nekiero, November 10, pahr 2020, Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed B. Oliver, patohwan kasamwohier Mr. Peterico Irons, District Administrator en Nett mwowe, ong pwukoahn Public Affairs Officer kapw, pwehn welian Mr. Kapili Kapele, Public Affairs Officer en aio, me met e wiahier ahn Kepina ah tungoal Special Assistant. Nin duwen pwukoa koasoandi kan en Public Affairs Officer, Mr. Irons me pwukoahki mwekmwekid en doadoahk de sahpis kan nan ohpis oh likin ohpis en government en Pohnpei pahn apwal kaweid en ohpis en Kepina. Pwukoa pwukat me iangahki pwukoahn ehuong local governments kan, sawas en sahpis kan me kin patohda pahn ohpis en Kepina, ehupene en nanpwungen ohpis en Kepina oh legislature, oh pil sewese oh nanpwunge ohpis en Kepina oh mwoalen wahu en wehin Pohnpei. Kepina patohwan kasamwo Public Affairs Officer kapw, Mr. Peterico Irons, oh popohl en kaping paiamwahu ong Special Assistant to Governor, Mr. Kapili Kapele. Kapahieu, Mr. Felix Pelep oh Miss Marina Ioannis sang ohpis en FSM Statistics tuhwong Kepina oh keriaun Kepina. Pil ni are en wihk nekiero, November 10, pahr 2020, Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed B. Oliver, oh keriaun Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Feliciano M. Perman, ira patohwan tuhwongehr Mr. Felix Pelep oh Miss Marina Ioannis sang ohpis en FSM Statistics nan wasahn wialamalam en ohpis en Kepina, Peilapalap, Kolonia. Nan tuhpene wet, Kepina oh keriaun Kepina patohwan ehukiongehr Mr. Pelep oh Miss Ioannis sapwellimen Pohnpei utuht oh kaweid ong wadepen tohn wehi de census me koasoandier en wiawi nan February en pahr me pahn wadet, de pahr me pahn wadedo pahr 2021. Mr. Pelep kasalehda me ire kan me kaweidpe sansal sang ohpis en Kepina iei me iangahki kapehse en wiawi ong tohn wehi oh pil lelohng nan kousoan akan, alahldahn irail tohndoadoahk kan, oh kaiahn de kasukuhl ong irail akan me pahn apwalih doadoahk kesempwal wet. Kepina Oliver kalahngan ong Mr. Pelep oh Miss Ioannis pwehki arail kak en ehupene oh kaweid me kempahn paien wehi oh koirda de Resources and Development, R&D, Mr. Hubert Yamada patohwan apwahpwalih me pahn welian Pohnpei de wia focal point ong nan doadoahk kesempwal wet. Director en R&D, Mr. Hubert Yamada kasalehda me anahnepen ehupene en mie nanpwungen state government oh national government ong doadoahk wet pwe e me inenen lap. Mr. Yamada pil kasalehda me doadoahk kesempwal wet kaidehn en ongete wadepen moahng ape, ahpw e pil kesempwal kitail en ketin kapatahiong wiepen apwalih de ropada koirdahn paien wehi oh ieiasa mwahu en tohn wehi. Kelimau, Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed B. Oliver, me wia sakaradahn kaweid ong irail akan me kasapwilsang Police Academy. Ni alem en wihk nekiero, November 13, pahr 2020, Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed B. Oliver, patohwan wia sakaradahn kaweid ong irail police officers kan me kasapwilehr sang nan Police Academy en pahr 2020 nan gym en Kolonia Town. Director en Public Safety, Mr. Patrick Carl, patohwan wia ah tungoal sakaradahn kaping laud ong Police Academy en pahr wet pwehki ah kak sansal me pweida laud mie, pwehki sang mahs patohdo mehn wai kan me kin iang sawas oh katangahwei kasukuhl en Police Academy. Oh pahr wet mehn Pohnpei tohr me apwalih oh kaimwisekala pweidahn Police Academy. Mwohn Kepina Oliver patohwan ah tungoal kapahrek, irail akan me patohwan iang kasapwil en rahno ahpw doulahngehr ong nan alahldahn kasarawi en kahula en wiawi pwukoa, en wiahla pwukoa en police officer. Sounkopwung Honorable Robert Nakasone me patohwan pahkihda pwukoahn kasarawi ong kahulahn pwukoa ong police officer kan, oh me patohwanda certificate kan iei irail police officer kan me patohwan alehdi kahula, me iei Commander Stewart Peter, patohsang FSM National Police, Chief of Pohnpei Police Department, Mr. Ermis Edmond, oh Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Oliver. Me iang patohwanda certificate ong police kan me iei Honorable Speaker en keisek en Pohnpei State Legislature, Honorable Ausenh Lambert, Senator Shelton Ned, Senator Ricky Carl, Senator Stevenson Joseph, Senator Jason Walter, sounkaweid en UCCP, Mr. Midion Ned, oh Deacon William Ioannis. Kepina Oliver patohwan me irail police officers kan me riehk limmen me tapiada kasukuhl wet me reireiki wihk 12 sang ni August 24 en pahr wet, oh me 16 me patohwan kanekehla. Kepina Oliver patohwan wia ah tungoal rahnmwahu en pweida oh paiamwahu ong irail police officers kan me kasapwil rahno pwehki doadoahk laud, loalopwoat oh kanengamah me re tungoalenki. Kepina Oliver doula oh patohwan, de patohwan pwurehng katamanki irail police officers kan me kasapwil rahno iren kaweid siluh me patohwan ong irail nan tepin kasukuhl wet, me iei irail en poahsoanki wahu, pwukoa oh mehlel ni arail pahn kin wiewia arail tungoal pwukoahn papah tohn wehin Pohnpei. Kepina Oliver pil patohwan pohnese oh wia ah tungoal kaping laud ong irail semen en soun kasukuhl kan me iei Detective Lieutenant Bronson Martin, Lieutenant Marvin Heine, Lieutenant Benjamin Rosario, Lieutenant Darney Philip, patohsang National Police, Detective Bronson Rodriguez, Sergeant Pederico Victor, oh Sergeant Ketson Gabriel. Nan ahn Kepina ah tungoal kapahrek, e patohwan me e sohte mengeiong aramas sohte lipilipil men en kak en wiahla police mehn men. Ahpw aramas pilipilte me kak en iang wiahla police mehn men, pwehki aramas pilipil menet uhdahn pahn kaupwelki tiahk en Pohnpei, uhdahn pahn doadoahk wahu, tungoalenki karakarahk, oh kin inengieng en miniminiong aramas sohte lipilipil men. Kepina Oliver patohwan doulahte nan ah tungoal sakarada oh wia ah tungoal kaping tohrohr ong irail kan me patohwan kasapwil sangehr nan Police Academy en pahr 2020, peneinei kan oh lukodo teikan me iang kapwaiada ketidi de patohdi en doadoahk kesempwal wet. Irail akan me patohwan pil pweidahr sang nan kasarawien Police Academy wet, me iei Best Notebook Award, kolahng Jermis Noket, Achievement Award, patohlahngehr Stewart Joseph, Top Five Physical Fitness Awards, patohlahng Slay Hadley, Mason Ringland, Tommy Tipen, Ryan Ifamilek, oh Jermis Noket. Best Squad Members, Mason Ringland, Benston William, Ryan Ifamilek, Norwin Rosario, Chesner Elias, Mason Moya. Eagle Eye Award, Top Score 50 for M9 Pistol, patohlahng Mason Moya. Salutatorian, patohlahng Clayton Phillip. Valedictorian, patohlahng Jermis Noket. Commander's Award for Professionalism patohlahng Jermis Noket. Irail sounpadahk kan me pahki pwukoa doadoahk kesempwal wet pil patohwan iang aleier arail tungoal kisakis nan kisinlikou, pwehki doadoahk laud me re pahkihong wehi doadoahk kesempwal wet. Irail sounpadahk me iei Detective Lieutenant Bronson Martin, Lieutenant Benjamin Rosario, Sergeant Ketson Gabriel, Sergeant Peterico Victor, Detective Bronson Rodriguez, Lieutenant Darney Philip, oh teieu Lieutenant Marvin Heine. Kawenou oh kaimwiseklahn sapwellimatail ire kan nan prokram en Enginkeihlap. Keriaun Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Feliciano N. Perman, patohwan welian Kepina ong nan kasarawien Australian Embassy's NAIDOC Week me wiawi ni Australian Residential wasa, iei Dolonier. Ni Alem, Nopempe 6, Keriaun Kepina Perman patohwan weliandi Kepina en wehin Pohnpei pwehn kak en patohng oh kapwaiada inengen luhk me patohdo sang Australian Embassy me audepe katihtihki NAIDOC, me poahsoankihda pwihn en kaminimin ehu me kin sewese tiahk kadaudokodo kan en nan wehin Australia, ahpw mehlel irail pwilidang kan me patopato pohn deke Torres Strait Islands me pato nanpwungen wehin Australia oh Papua New Guinea. Nan ahn Keriaun Kepina ah tungoal sakarada, patohwan tungoalenki kaping laud ong Chargé d'Affaires Takuro Steele, oh pil wia ah tungoal kaping tohrohr ong tohndoadoahk kan en Australian Embassy. E doulahte nan ah tungoal sakarada oh patohwan duwen kesempwal en oaralap me re tungoalenki, Always was, always will be, me pil kesempwalpe pil kak rasehng tuhke en sakau ni atail kin doadoahngki ong sapwellimatail tiahk en Pohnpei, ni wiepen doadoahngki sakau ong sapwellimatail tiahk en Pohnpei sang mahs patohdo apwalipe nan nahs ah sohte wekila. Ni wiepen doadoahngki sakau ong sapwellimatail tiahk, e pil wia dipwisou en doadoahk ehu me kin kaminiminihpene aramas sangete keilahn aio leledo rahnwet. Irail lapalap akan me iang pato ni doadoahk kesempwal wet, me iei Ambassador en Sapahn, His Excellency Hidenobu Sobashima, oh Ambassador en China, His Excellency Wang Zheng, FSM Secretary en Foreign Affairs, Honorable Gandhi Eleazar, Pohnpei State Senator Isaac R. Tui, Senator Mitaro Simina, Senator Eroline Moffitt, Senator Stevenson Joseph, oh Senator Ricky Carl. Traditional leaders me patohng iei Soulikin Pohndion oh Nansaurorin Nott. Iei met audepen Enginkeihlap me se kaunopadahr sang ohpis en Kepina ansou wet, oh report pen kepinsalehd coronavirus pahn ahpw sansalasang V6AH Radio mwurin prokram wet. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Kalahngan en kupwur koaros. Ansou kiset kitail pahn ketila ketin mwahngihpene audepen COVID-19 update de wekdeklahn uwen tohtohn aramas me tungoalenkihdier soumwahu en COVID-19 nan wehi laud en US oh nan lepin sed wet, oh me alahldiehr pali menseng en rahnwet, Nopempe 20, pahr 2020. Nan wehin US, uwen tohtohn aramas me kadirekdahr alehdier de tungoalenkihdier kepinsalehd en COVID-19, uwen aramas 186,895. Case kapw, uwen aramas 5,266,882. Me mehkilahr soumwahu wet, uwen aramas 250,394. Oh me mwahudahsangehr soumwahu wet, uwen aramas 698,553. Nan wehin Hawaii, uwen tohtohn aramas me alehdier kepinsalehden COVID-19, uwen aramas 16,866, case kapw uwen aramas 16,594, me mehkilahr soumwahu wet uwen aramas 222, oh me mwahudasangehr soumwahu wet uwen aramas 12,083. Nan wehin Guam, uwen tohtohn aramas me alehdier de tungoalenkihdier kepinsalehden COVID-19, uwen aramas 7,315, case kapw uwen aramas 3,272, me mehkilahr soumwahu wet aramas 101, oh me mwahudasangehr soumwahu wet uwen aramas 3,942. Nan wehin Saipan, uwen tohtohn aramas me alehdier kepinsalehden COVID-19, uwen aramas 103, case kapw aramas 82, me mehkilahr soumwahu wet aramas riemen, oh me mwahudasangehr soumwahu wet aramas 19. Nan wehin Mwahsel, uwen tohtohn aramas me kadirekdahr alehdier kepinsalehden COVID-19 aramas limen, case kapw aramas silimen, oh me mwahudasangehr soumwahu wet aramas riemen. Leledo rahnwet, saikinte kadirekda kepinsalehd de soumwahu en COVID-19 nan wehin FSM, mehlel nan wehin Pohnpei. Iei met me kaimwisekalahr kepinsalehd Kupwurmahk. Iei met me kaimwisekalahr prokram en enginkehlap oh me sansalehr iei update en kepinsalehd de soumwahu en COVID-19 me alehdier palimanseng en rahnwet. Peipeiwong kupwur akan sang Elingen Pohnpei V6AH Radio. Kuloak en station ansou kiset minit 26, sipalalahr kuloak 4. Kitail pahn ketin pepehswei nan sapwellimatail prokram en kamweit pahn kupwuramwail kan nan prokram en kamweit en Kaulen Pohnpei kan. return, and my eyes would fill with water, inside I'd burn. Oh yes, they did. Homely girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman, homely girl. You used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh yeah. There was a boy who used to sit beside you. He'd like to hold that place his whole life through. Oh, you are beautiful to me. You had a heart no one could ever see. Oh yes, you did. I was the only one who offered to carry your books, took all the stairs and laughter with the dirty looks. What I saw then, what they see now. They all wanna ask you for a date, but they don't know how. They don't know how. Homely girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman, homely girl. You used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh yeah. There was a boy who used to sit beside you. He'd like to hold that place his whole life through. Oh, you were beautiful to me. You had a heart no one could ever see. Oh yes, you did. I was the only one who offered to carry your books, took all the stairs and laughter with the dirty looks. What I saw then, what they see now. They all wanna ask you for a date, but they don't know how. They don't know how. Homely girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman, homely girl. You used to be so lonely. You're a beautiful woman, homely girl. Oh yeah. Wasa me leng ngehntiko, kainsenamwahu. Kitail pil iangahki riau wen, kitail lipilipariki. Kitail sakasaka, sansalehde kuperepere. Maing ko, kumwail ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset, kuloak 5. Kitail pahn kommoaldi sang nan sapwellimatail program en komwei, oh ketin karongepene audepen sapwellimatail program koasoandi, iei program en wihk et nan Legislature. Iang oh kaselehlie, reket oh koaros patohwan pil ehu sapwellimatail program en kapehse en doadoahk me kin kaunopada sang ni ohpis en Speaker en Legislature keisek en wehin Pohnpei, pwehn kin sakarkihda oh kapehse pweidahn doadoahk kan en sapwellimatail palien kauwada kosonned en wehin Pohnpei. Eri a mwohn iren kapehse pwukat eh pahn peiwei, I men patohwan tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren kahlap erekiso ko en Pohnpei, wahu lap pahn kupwuren Nahnken ko, wauneki Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, wauneki lengilengen wehi pali kan koaros, wauneki Kepina, Kepina Keriau, Sounkopwung Lapalap oh iangahki sounkopwung kan, wauneki Speaker oh towe kan koaros en pwihn en kou kosonned en wehin Pohnpei, wauneki kaunen wehi oh silepen mwomwohdiso kan, oh ei tungoal wahu tohrohr ong tohn Pohnpei unsek. Nan sapwellimatail program en kapehse en wihk wet, kitail pahn ketin mwamwahngihpene audepen pweidahn doadoahk en nan komidi kan, audepen mehn kapehse tohrohr akan, oh pil iren pweida tohrohr teikan. Doadoahk en nan komidi kan. Ni Nopempe 6, pahr 2020, kuloak 9 palimenseng, komidi kaparapat kan en teien koh oh roson mwahu pahn kaweid en Senators Jack Harris oh Selton T. Ned, me wia chairman, patohieng nan karongorongpen kamwadahn kosonned nempe 21, lepenial 20. Kamwada wet me pahn kapwukoah EPA en kak wia petehk sapahl de assessment ong dredging kan koaros me mie nan Pohnpei. Patehng komidi kaparapat nan karongorong iei ohpis en EPA oh ohpis en sahpw. Pil ni Nopempe 6, pahr 2020, kuloak 10 minit 45 palimenseng, komidi en sukuhl me Senator Sentilin L. Leka patohwan wia chairperson, ehuong kaunen sukuhl en wehin Pohnpei, Mister Stanley Etse, oh COVID-19 Task Force ong schedule kapw me pahn doadoahk ong high school kan en nan Pohnpei. Ni Nopempe 9, pahr 2020, kuloak 10 palimenseng, komidi en Public Works, Transportation and Communications me Senator Erolin Movick patohwan wia chairperson, patohieng nan karongorongpen floor motion ieu me kapidolong sang Senator Isaac R. Tui, me kapwukoah komidi en kak tehkada sidohsa kan koaros me mihmi ni keilen ahl nan Pohnpei. Komidi ehuong ohpis kan en AG oh EPA. Pil ni Nopempe 9, pahr 2020, kuloak 11 palimenseng, komidi en Public Works, Transportation and Communications pahn kaweid en Chairman Erolin Movick, doula oh ehuong General Manager en Pohnpei Port Authority, ong Governor Communication 149, lepenial 20, me pid ididahn Mrs. Sina Lawrence ong Board en PPA. Legislature nan ehu oversight ehuong irail toahkte, nurse, soundoadoahk kan en kempahn roson mwahu, oh nan karongorong wo Senator Erolin Movick me patohwan wia chairman de chairperson, oh nan ehupene wet komidi alehdi sang irail tohndoadoahk pwukat reh kan me wia iren kerempw en doadoahk ong irail, oh pil alehdi sang irail pwukat arail kaweid en doadoahk, epwelpe oh wiepen contract kan, oh wehwehpene laud mie sang ni kaweidpene kan me wiawi nanpwungen pali riau de toahkte kan, soundoadoahk kan, oh irail kan me pwarodo oh memper kan, oh kaweid lamp pwukat pahn kak en kaweid koasoandi en doadoahk me pahn soanamwahu ong pali kan koaros. Ni Nopempe 13, pahr 2020, kuloak 3 mwurin souwas, komidi en sahpw pahn kaweid en Chairman Adelino Edmond, nan ehu koasoandi en doadoahk de site visit, pwarek kousapw kepin nan wehin Sokehs, pwehn kak ehuong irail aramas en wasa kiset ong ni koasoandi en sahpw akan wasa kiset, ahpw mehlel wasa kan me mi nan pahmw. Inengen tohn kousoan wet pwe pahmw pwukat en kak kasapwasapwala ong irail me kokousoankier wasa pwukat erein sounpar tohto. Ni Nopempe 17, pahr 2020, komidi kaparapat kan en sahpw oh sukuhl pahn kaweid en Chairman Adelino Edmond oh Sentilina Leka, ehuong ohpis en AG, sukuhl, sahpw, ong ni kamwomwadahn kosonned 120, lepenial 20. Kamwomwadahn kosonned wet iei me pahn koasoanehdi epwelpen sahpw akan de private land me ohpis lease oh sukuhl kei nan Pohnpei mihmi loale oh wia doadoahngki. Ni Nopempe 10, pahr 2020, Senator Selton T. Ned, Chairman, Komidi en Roson Mwahu, patohwan kadarohng Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed P. Oliver, kisinlikou de mehn kapehse ehu me kasalehda kapwunod kahpwal me mie imwen wini en wehin Pohnpei rahn pwukat, oh nan mehn kapehse wet e patohwan: Maing Honorable Governor Oliver, ieng maing Kepina, I men tiengki ei tungoal sekeren kaping oh wahu pahn kupwuromwi oh sapwellimomwi soundoadoahk kan koaros en administration wet. Komw kupwure pwe I en kak idan ong pahn kupwuromwi ire ieu me ansou wet wia iren kapwunod laud ong tohn wehin Madolenihmw, nin duwen ei wia emen welieparail nan Legislature. I kamehlele me mehn kapehse wet pahn lelewei pahn kupwuromwi ni omwi pahn sapwellimaniki roson oh kupwur mwahu. Nin duwen oaralap en sapwellimomwi mwein doadoahk wet, enginkehlap, I patohwan pahn ngehnin oaralap wet wiahda mehn kapehse wet pwehn sair ire me sapwellimatail imwen wini en wehin Pohnpei patoh loale ansou wet. Sahpis anahn akan me wiewiawi ong aramas akan en Pohnpei. A mwowe I men patohwan tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn kaping ong komwi oh Kaun en kempahn roson mwahu, oh irail soundoadoahk kan koaros en pali wet me poupousehla oh wiewia arail tungoal pwukoahn apwalih kempa wet oh elehda eh kak wia doadoahk nan irair en ansou apwal wet. Kapingki loalopwoat en doadoahk me irail soundoadoahk pwukat ahneki. Kaping wet doke irail pwilidang kan oh pil irail mehn liki kan me wie sawasawas nan sapwellimatail kempahn roson mwahu rahn pwukat. Irail pwukat nin duwen arail wia professional kei, wiewia uwen arail kang koaros en apwalih aramas akan en Pohnpei. I kamehlele me ehu ansou kitail pahn kak en pohnese doadoahk mwahu pwukat me irail pwukat wiewia ong sapwellimatail palien roson mwahu. A ong kahrepen mehn kapehse wet, I patohwan men pwekada kahpwal me mie ansou wet me pid malaulau en toahkte oh irail soundoadoahk anahn akan nan kempahn roson mwahu. I koapworopworki me kosonned en max pay me ahpwte kamanamanla pahn kak en sawas ong irail soundoadoahk kan. Ire wet e sairada pahn kak pil iang sewese kahpwal en malaulaulahn soundoadoahk kan. Complain me dokodohng kitail me wia weliepen aramas sang rehn irail aramas akan en Pohnpei kasalehda me re ahnla oh kasik epwel mwahu sang irail toahkte oh soundoadoahk kan en palien roson mwahu. Eri pwehki kahpwal wet e sapwellimatail, a e konehng kitail en ropada epwelpen kahpwal wet me pahn pein sapwellimatail. Pwehki atail ketiket nan irair en kalohkdahn kahpwal karuwaru sang ni kepin salehd COVID-19, I wehwehki me pahn keieu kesempwal kitail en ehupene oh kaunopada pwehn kak soanamwahu mwohn kepin salehd wet eh pahn leledo rehtail, iei sapwellimatail palien roson mwahu. Ih me kahrehda e pahn kesempwal irail tohndoadoahk me rasehng toahkte, nurse, semenin soangsoangen soumwahu kan, tohn nan ohpis kan, security kan, oh pil irail sounkamwakel kan koaros pahn anahne ren tohpene nan pwukoa kesempwal wet. Kamehlele me kosonned en max pay wia sawas laud en sapwellimatail, de atail tungoal ehupene en apwalihada roson mwahu en aramas akan en Pohnpei. Se kapingki doadoahk mwahu pwukat, ahpw pekipekihte sapwellimomwi kaweid ong ni ansou me tengeteng en imwen wini kak pwuralahng mahs ni tohtohwen toahkte kan oh soundoadoahk teikan. Met pahn sewesei kit en kak sapeng iren kalelapak tohto kan me kin dokei kit sang rehn sapwellimatail aramas akan. Ong ni wiepen doadoahk me kak apwalih kahpwal wet, I patohwan ni wahu peki en kak en kamwomwada ni ehu pilahn en doadoahk sang sapwellimomwi pali, oh en kak soangen pilahn en doadoahk wet en kak mie nan irair en rahn en doadoahk limau. En kak koasoanehdi kahk en doadoahk oh iangahki ansou me kahk en doadoahk pwukat pahn kak kepweipweida. En kairala, I patohwan ni wahu kapwurehiong aht tungoal kaping lap pwehki ehupenehn doadoahk kan. Ni wahu Selton T. Ned, Senator, Chairman Komidi en Roson Mwahu, Legislature keisek, oh kapi de pelie en silikokiset pil pekideriong towe kan koaros, member, keriaun kepina, Acting Attorney General, Director, Department of Health Services, oh Director, Department of Treasury and Administration. Ni November 16, pahr 2020, Speaker the Honorable Ausenh T. Lampreht patohwan kadar mehn kapehse ehu ong Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed P. Oliver, oh e patohwan nan eh tungoal mehn kapehse wet: Maing Kepina, mwohn mehkoaros ei tungoal sakaradahn rahn mwahu oh wahu lap pahn kupwuromwi. Mehn kapehse wet iei pwehn kak kapehse alahldiong sapwellimomwi mehn kapehse ni Nopempe 12, pahr 2020, me pekipeki ehu leadership meeting nanpwungen rahn government riau kan, pwe kitail en kak mahsenki ire kesempwal akan me sohpai Pohnpei, me sohte kin nohk de sansal ong kitail, oh pil sohte atail tou ong nan koasoaneparail kan. I patohwan pesengehr pakairen leadership meeting wet ong towe kan koaros en legislature wet, oh ni wahu peki koaros en kak iang patehng. I men kaweid pwehki kesempwal pe oh en ire siluh kan, a en ire siluh kante me sansal nan sapwellimomwi kisin likowo me kitail en kak sair nan leadership meeting wet. Pwehki eh karuwaru oh sansal me sohte kapehsepen ire pwukat lelohng pahn kupwuromwi nin duwen omwi wia de omwi moangehda state en Pohnpei wet. Sapwellimatail atail tungoal ansou en kak itar ong ire kesempwal siluh pwukat. Wiliandi legislature keisek wet oh kapingkihong komwi pwehki kupwuromwi ong ni ehupenen doadoahk wet pahn ngehnin engin kehlap, kitail en kak ketipene, patopene, mahsenki ire kesempwal pwukat oh wekedehng ire pwukat ni mwekid. Kalahngan en kupwuromwi, Ausen D. Lambert, Speaker, Legislature keisek, wehin Pohnpei, oh pelien de kapien siluh pwukat kiset en pil kak lelohng towe kan koaros en Legislature keisek. Pil ni Nopempe 16, pahr 2020, Speaker Lambert patohwan pil kadar ehu mehn kapehse ong Kepina en wehin Pohnpei Oliver, oh e patohwan: Maing Kepina Oliver, ahi tungoal sakaradahn rahn mwahu oh wahu lap pahn kupwuromwi. Mehn kapehse wet wiawihda pwehn idahn aht tungoal kaping kalahngan lap pahn kupwuromwi pwehki omwi ketin ahng pekipen ehupene karuwaru me pweidahr kuloak 9 ni menseng en rahn wet, me officers kan wiliankidier Legislature keisek oh ehukihong komwi. Mendahte nan irairen pakair mwotomwotuo, se kapingki ngehi Vice Speaker Edwin oh Floor Leader Mikael nin duwen aht lerewei koasoandi mie onopada mwohd. Oh patehng komwi Lieutenant Governor Perman, Special Assistant Kapelle, Public Information Petrus, oh Public Affairs Officer Mr. Peterico Irons. I koapworopworki me ire kesempwal akan me kitail mahsenki me pid sahpis en ong ohpis kamwahupen ieias en aramas akan en Pohnpei pahn imwila mie wah. Se kapingki omwi ketin ahng koasoandien doadoahk koasoandi karuwaru wet me pweida mwahu. Kalahngan ni wahu, Ausen D. Lambert, Speaker, Legislature keisek, wehin Pohnpei. Komw mwahngih de wehwehki me usuhs lap en wehin Amerika ong ihs me pahn wiahla kapahisek weneu en President wiawiher oh imwiseklahr ni Nopempe 3, pahr 2020. President-elect de usuhsda Joseph de Joe Biden me kanaier nan usuhs wet oh nin duwen tiahk en doadoahk en usuhs nan wehin Amerika, me luhso uhdahn pahn anahne en kasalehda me e luhsehr, pwe me kanau en kak doula nan koasoanepen doadoahk kan en dien doadoahk kapw me President usuhsdao pahn tapiada. Wiepen tiahk en doadoahk wet saikinte kepweipweida sang President Trump me luhsehr nan usuhso, oh e sohte men alehda pweidahn usuhs wet, oh e doula oh kapidolong nan mwoalen kopwung repen pwung kei me keinahki me pweidahn usuhso sohte pwung, oh irail me usuhs, me pil wia usuhs kan sohte mehlel nan arail doadoahk en usuhs, oh ih me kahrehda e luhski. Ahpw sohte men kadehde sansal me pahn utungada ire kan me repen pwungki. Irail ekei iang lapalap en Republicans kan ieiang ih oh utuhtung dahme e wiewia kan. Saikinte sansal dahme pahn wiawi ong President kapw me pahn kahula ni Senweri 20, pahr 2021. Komw mwahngih de wehwehki me kepinsaleh de soumwahu coronavirus de COVID-19 nan wehin Amerika wie doandoarala de lalaudla sang mahs. Rahn pwukat, uwen tohto en aramas me alehdi soumwahu wet nan ehuehu rahn akan, irekdohr patopato ni pohnong en aramas lopw samwa nan ehu rahn. Uwen tohto en aramas me alehdi soumwahu wet mihmi ni Pilien 11 lopnen 6240, oh me kepin salehdala mihmi ni 2.1. Komw mwahngih de wehwehki me nan wehin Pilipin, melimel ehu de taipuhn Vamco lel sahpwo oh wiahda lapalahn kahpwal ong tohn wehio. Mwurin sounpar 45 en wehi wet e pil pwurehng loieng nan soangen kahpwal laud en loaladahn pihl oh sehd pohn sahpw me kauwehla dipwisou, ihmw akan, oh pil kemehla mahn oh aramas tohto. Aramas wie dakadakiseli pwoht pohn sahpw pwehki uwen loaladahn pihl oh sehd. Komw mwahngih de wehwehki me e wia ruwesin kosonned me ansou ehu me loipenen sidohsa pahn wiawi pohn ahl, sidohsa me loipene kau sohte pahn kak en mwekid lao lel ansou me polismen kan pahn lel wasao. Met pwehn kihong irail polismen kan ansou pwe ren kak wia arail pwukoa en rapahkihda ihs me pwung de pil sapwung nan mwekid en aksideno. Komw mwahngih de pil wehwehki me e uhwong kosonned aramas riemen ren wia insenen pwopwoud ma re saikinte lel sounpar 18. Met me wehwehki me aramas emen me pahn kedirekda me wia tiahk en pwopwoud ni ah saikinte lel sounpar 18, uhwongadahr kosonned oh kak en selidi de pwain parking de pil kapiteira selidi oh pwain parking. Aramas sohte lipilipil me pahn mweidada emen aramas me saikinte lel sounpar 18 pwehn pwopwoud, pil pahn uhwongadahr kosonned wet oh pil kak selidi de pwain parking de pil kapiteirapene. Kaweid en kamanamanlahn kosonned wet patohsang sapwellimatail mwomwohdiso kan en Pohnpei oh pil palien imwen wini de roson mwahu en Pohnpei. Pali wet diaradahr me serepein kan me kin neitik ahpw pato pahneng en sounpar 18, irail oh iangahki seri kan kin sohte tungoalenki kehlail en paliwar oh met keperong arail mour. Soangen serepein kan me kin neitik pahneng en sounpar kedirekda me re kin kalap lekdeksang nan arail sukuhl, oh pwehki sukuhl e kesempwal ong dien mwehiet, a e kesempwal ren kak patopato nan sukuhl pwehki e pahn wia kamwahupen arail mour en ehu rahn, ansou me pahpa oh nohno pahn patohdahsang irail nan mour wet. Komw mwahngih de wehwehki me tohn sukuhl en college de university kan me kin ale refund de mwohni me re kin ale patohwan sang wehin Amerika e wia sawasepen arail sukuhl. Uwen mwohni me kin patohiong emen seri en sukuhl kin patohdahsang uwen mwohni me eh pahpa, poahsoandahsang uwen mwohni me eh pahpa oh nohno de irail akan me apwahpwalih serio kin wiahda de patohwan ma re pisines de doadoahk. Ma pahn mie luhwen mwohni me tohn sukuhlo alehdi mwurin pweinen eh sukuhl, a soahng teikan nan sukuhlo pahn katohrohrsang, oh luhwehu iei me adaneki refund, oh pahn patohiong tohn sukuhlo pwehn sewesehki ong anahn tohrohr teikan en sukuhl, me duwehte pweinen taksi, pweinen likou, oh mwenge ape. Oh a iei met iren sapwellimatail prokram en kapehse kan en nan wihk wet. Kumwail ketin sapahldo iang kit ni prokram kan en mwurin rahnwet. Kalahngan oh kaselehlie. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met audepen sapwellimatail prokram en wihk et nan Legislature, peipeiohng kupwur akan sang Ellingen Pohnpei, V6AH Radio. Kuloak en station en soukiset, minit 21 sipalalahr kuloak 5. Kitail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail prokram en kamweit pahn kupwuramwail kan nan prokram en kamweit en Koul en Pohnpei kan. Wasahn sukusuk I poatopoat alehdo. Ahpw lelohng ala oh nansapwe, ni wehwehki diarada, dahme manaman. Alehdi nan kou sapwuro. Wasahn sukusuk I poatopoat alehdo. Ahpw lelohng ala oh nansapwe, ni wehwehki diarada, dahme manaman. Sounpwal tipeilongdo. Sukada arare ni unan eio. Sehla sohte retikla, siada me dohda pwe pesipasange. Sounpwal tipeilongdo. Sukada arare ni unan eio. Sehla sohte retikla, siada me dohda pwe pesipasange. Mendahte kaiahnekin ie waramwen iom pahn loal masaran, loal masaran. Ngehi kalapwukala nan limpoak wet. Mwuri, mwuri. Nan unomw widong pwurien, kesiela. Nan ei tiwona mwuri, mwuri. Mwuri, mwuri. Nan unomw widong pwurien, kesiela. Nan ei tiwona mwuri, mwuri. Vision 10.